In this update, the US and Israel's accelerating battering of Iran is wreaking havoc in the Middle East. More than 1,200 Iranian targets have been bombed, and US Secretary of State Marco Rubio is warning harder strikes are yet to come. Iran's responded with attacks targeting US assets in surrounding states, including the US Embassy in Saudi Arabia. It's also blocking the Strait of Hormuz, an important oil shipping route. Former CIA intelligence officer Glenn Carl says blowing up air defence systems is one thing, but without US forces on the ground, there will still be armed Revolutionary Guards. What do the United States and Israel do to force whoever is holding the guns out, or to do what the United States wants? The housing minister says officials weren't supportive of the government's decision to instigate move-on orders. The legislation would let police order rough sleepers and beggars to leave public spaces. Officials in the Ministries for Housing and Urban Development and Justice didn't approve of the plan. Housing Minister Chris Bishop says it's not surprising. Ultimately, officials provide their views and government takes the advice and makes decisions. The Children's Minister says another boot camp for young offenders will help. Newstalk ZB understands the program is starting in Palmerston North on Monday for 10 young offenders. They'll spend more time in the residential facility than in the pilot and get more input from iwi. Karen Shaw says the pilot helped drive change for young people. We can't just keep having a revolving door policy and allowing them to just keep coming in and out without actually supporting them once they return to community. Grab One is getting a second life under brand new owners. Wellington's Paradigm Group has bought the Grab One brand and assets. It went into liquidation last October, leaving many consumers with vouchers they couldn't use. The new boss, Paul Rayburn, says they're bringing back half a dozen key Grab One employees. And that's news. In sport, New Zealand Rugby League have joined their cricket, rugby union and netball counterparts, searching for a new chief executive. Greg Peters is standing down from his role after 8 years in charge and months out from the World Cup. It's been an amazing ride. I've loved every minute of it, but it comes a time when all good things must end, I suppose, and I think this is a good juncture for that to happen. An emotional return to the court beckons for Joelle King at the New Zealand Squash Open in Christchurch tonight. The 37-year-old is back competing at a PSA event for the first time since May, when she retired injured at the Irish Open. King's had 3 operations across 2 years and contemplated giving the sport away for good. That is sport. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa, tasilima ivatolu. DJ
So
over Samoa. Waule ne yo gas futialo. Awal suwi al ngila waule kio. Aeva eva mai ila se fulu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Vevela Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungana fitu aso le vai aso. Lai mitulai mai le wa ton la mali tulai ono ile tautua pa wone Radio Samoa se lima iwa toru mo so venga ni ngona wala mo ki mano ta so no ya na i ko le la ngan venga le ne so lai to le lo pa po si ki mano ta so no pe la ba ona longro po ni ina mano le tu ya sa ngane mo bia la male ngai mo te malawa tu so pe ngan venga ya nai o leal traffic my light to lo papa ngai lo papa say bang na pe can hit around about ngai one wa road ngai lo papa ya ngai slow my traffic mana ngai no ngai ile sa langa Victoria pa ngai lo papa yo na pa ia sile mu ko traffic pa pinga pole ngai tu Ponsonby road ora na ya e ora mai moto malawa sa ngone mo le lo fore ri se venga le taulanga i Simon Street ngai papas ya mawatu ya Newmarket Manuka Road ngai oneanga ya angat for Remember Road ngai Middle Bank ai angat ngai Pilkington Road Pemio ya slow level traffic o silfiel malota to no se venga for LCD Highway man to Wellington Highway ya ngai Silver pa ora mo kwa mama fa traffic kai min ngai yo se vainga po yang ai Manuka Road o neanga anga eto la lo pa pai mangele ya o slow the traffic le lava pai mani e o umala vai moto malawa ile anga le mai o ta to tua ya o se vainga nai lunga le wala ngai mai Green Lane runabout lunga the motorway mai mato ile mele tam pai to Radio Samoa ya nga yo e fai mai le si upo le ya follow kai follow the leader ya e umala vai moto malawa ile saunga le mo sa venga nai lunga le wala mo si fil maro ta to ru ina ua tu lai maro ta to taimi le ua lua sruiva minute o Natale o le tulai fitu o lea o te tala ina nei whaatali noanga mō fuafuanga whaalatau sanga a re pūlenga anu au kilani mai mātou te mo o mia so manatu whaalia ia mautino ai o loo mātou wia ala sao anga iane le akhaveyorsay.co.nz/our plan e whailo mai eiso finangalo ai le iau lia le aso lua I Raumati Tamaki Turiki all together Auckland o le Accounting 2000 Limited e whailai au la fonga businessi mai si la fonga I le mai ai o le tausanga whaale tupe I tausanga uma o le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe e te tau ona toe fo I mai ate oi e fsoswani fo I le Accounting 2000 Limited I ate oi e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau e fsoswani fo I ate oi e maua la fonga toe fo I mai Fafaso tai Bashka Prasad mai fiti Accounting 2000 Limited I le telefoni o lua lua Fafi tuiva lima tasi fa o lua lua Fafi tuiva lima tasi fa 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz Taraflava o David Tuale nei o lo e whaafonga mai pei le Radio Samoa tasi lima I watolu a mo Samoa I manuia lau whaafonga ma lau whaasau sa. Lua su fitu minute o na tāna le tulai fitu ni ngalo si fin malu le tāna to no
au ina te muli o tātou tala e pean whaponga i le so i le tautua mai au tanga wai tipi au tanga waia panga solfo leo tātou porklame apale tu lai fitu ea on papena po lon tala le tātou leina le tātou imeli ampia po linga lunga le YouTube channel aso i por maro le tātou tunu ea wawa ipo e ni wha silanga i pia anga marana whanga wha tonga i a kane sia manu tāle balu ea tātou se porklame o silfir maro le tātou tunu o le wao pilipili ngai me po leo tamani o le atunu o pe on silfia i po solua muia lau fa soa apa le tola iva ya toi proclame are to leola pena ina sunga fa pengainga ya arsana foi mona makafi so fa man malolo tanto le yesu ke risolo tanto fa ola ya le ngang fa lo le minga o tawai o te fa ta lo fa to le maulungo tanto tunu mai lava i monga maulunga pa yese o pi to titi ta lo fa lava so i fu muia malo le tunu ma non folau tato ia le fiafi o le stolo mati lua o luon o le lua le tato ia e msanga ia i pelo tato tua pa tai pale la singo le nei aso le ul fafo mo le fale la tolo tato no pa tai le tua la no por fa so i fu le olo taito le tato i maputa i lungo pe au ngalo le e ala le tua fa wa le radio Samoa lima i va tolu a mo fa talo fa pa au tala lei lo fatunu pa ule so stapo auto nei to vine tau swino le vai o so fu o wani nganga mo ye malono malo pa talo patu ta lofa lama o tunu ma le tunu ta zon la lama mi fa fonga le vesi o la lang ya ta tonu le file mo le li e mapu yai ta to fa tu pe lo so fu le li e lo si le mi ye lana fa na fa tu o promo pa talo patu ia tunu malo le tunu o lo apena fo ma mai ia mai se tau tu le tasi ono tesi ma tasi o lo fa fonga ai il malo tanto tunu ta fa feel che lo pe ia mai se tau tu ato le radio Samoa ia au kila nei o fo pa sa fatu le fangano ina fo tau le fa e fu ma pu si o to fanga malo tanto tunu so mo tanga sanga se mo to malawa pa ta pa tu le nganga fa lo ma le talo fa pe le lofo le li o forma io lana fa mano longa pa yatu pa yane mo manos tato ja ngamo ye malon fin ngalo lofa tu pa ta lofa tu taito ya mes fo i manu la to tulio la to fa salanga so ese ya manu fo to le talo babe mai se la fio no lei se la le tato fe lo le masango fio le io fa pangongo ya lo fa pongo mai fa manatu pe le sala mo le wi wan wo fiu adu la lange le sang menga mawai fa mai la ia ona ta mai ai le o ia ma to e foi don ainga lof te le atu la to tuli vasalanga va ve mai se la fie ta to fie do le masang fie le to la mana ya lom fa nau sa ya onga ne as mga wenga ta to nu tama mtene mo to fie e vo se me fa no fe sasi e o to la onga pe la no fa et oni ngatia ye alo e fa solo to ma fa solo tina se mo ele fia ye alo le si aso soi o matua la ngona le sa loto ja o le ai e ma tu ai ma ta upo lo pe na ta wina i tono la wa onga e va pe tanga ti e de fa solo to ma lo tina o la sa to ronga e ambo yaso ma le ai e la o ino o ton o la senga e la wa onga lo ai ea, la se me tupu mai le aso, sa ua le fia, pau tuanga nā teito mo tau, pa solo te mamano tina, te alu le aso so ai, la ngona lo fia, ma e whaapatai le atua, wa mai le fia i lo loto, le watu e foi, i la wa onga ma le fia, pa ngalo lo se mea, nau wha malama lo te mamano tina, ea le ala e te angai ai, la wa onga, ia mai se lo stain wha longo, ia onga, ia mana tua le no mana tasin so fo e ai o to matua mola e taito awani ngalo awani ngalo ngoto lo loto tama mana teine lo mana e mau lo fia fa beritania to fa di liwa o a to tino tama fia matua lo pe au lo no la kane sia i lau tala no atu tangata matua e te tala no le tato ngana ya ma lo fa ni le yo to lu mai pilinga le tua finissimo to le to tana le nia so lu ma fa ni le kami lo to le mai lu so lu be lu te ona tana le to la fitu ya ta fitu o na mo o ta to tana
Patalvantu ia sina leo masantu atina ia no salia lo eva mai Island Bay lau mua Wellington pe po ele faitua ia Selina siosi mal no falo fa tai faitua ia eseta tang bo mana inga fa tai tele lama tamolo le ula kano fai ia lo fatu ma lo lava ma mai Christina Tanvasa mai me pone fa tai mo lo fanga lo fatu mo to na yo tanto wainga ia lo ma puta me tro e mau a lofa tele atu awol pole se ni josi yo kingo ya e sawa leo ya kopo awol pole yo tanto fia ma puta te pa e poi se taimio le fia ngai kai mi lava musica ya ma tu fa ma lo ma fa tai ele flenga po moa po le flenga ale a tau so be El Harrington ela tau tu am tabela le aso ya po e tia ma ni ai longo ala to po mai poi e le tau tua tlenga pa sala fai por tlenga se manu tlenga fonga mua e ma le tlenga ya sabia El Harrington la tau tua la so tai au tau ma puta ia se pa e foi stay ma le fiafi e manu la fa songa la tau longo le ala fa mo le mole au fa nga ina telefoni e la se pa tau longa sa ya tai jona o atu pe pa tau wina lo tau pa ia ma lo tau manu ala tau la lo de Radio Samoa ona ua tele me o lo tupu mai i le tāua ia o le telefone. Ia ai ngano ai, lo a inga o lo yo au i lungo le ala. Saonga le mo, o le tulia lo sao. Tāua le lo le mo le pasia mo li. Taimine wa le lopa le sau kamakau. Sau langa vale. Kamakau nga vale pa auke, le koe fo i mai. Ai le anga le lo. Ia wa kamalai pe o le kaiminge o le vale, langi mana langi tu lou. Kau mapaingo le ava ona wala au fasaina o inala le lifanga e le fautuanga le Radio Samoa le lava le matala be alert le lava le matala i lunga ala tatalo tatou matala i se tu tatou te anga i ona mana ia lea taua lo tanga i malamlama i whaelo i lunga le awala nei se si lunga tu la fono saonga le mume uma ameli inga le tua batu pa maroma pa tai la to sanga lue le aso ai tai mit pa mai vai ai to manatu ane o tuai ai le pa na to ya le marito na ai pa marito na ya o ina lu mana wa mana manga ai awol pa so yo pa ma oni tai au ba me ngai manolo pa tasim to me tia o ngai deiva ola ale la bango pa ya tu e balu aso e nei e balu tu la e taunu malo lo tanga tsaifo ai balu fo i po vai tau mafa e tau mafa le aso ai vai manga ai le o ka ko ya me la nga wa tu ala lo pe de sfa sonunga le o ia lo po atan fa nga ya so atu ma le nga fa lo ya ta to tasi ya kristo ta tu manatu pe me lo tupu mai ka lo fa tangi lingi lo ma tsa ai atu ano fai e o mari liu mai pele fie nisi na na liu e foi que riso tangata na liu e li paola ya tato uma me o ba tau mai ai le ale ma fu angol sili ai ma fu ma le loto me o fa mo lunga ne fa mo lunga ne sa ile pule po e pule la langi au si la fia o pule uma mai le atua wa va manga ya pe o man malama ai ile tusi pa ia pure uma mai le tua ai o mai al nefia rosa ilia po ia pure le la o valo ia nis e ele to volo na tolu la langi le va ai te i lo wa fa to mon le se to volo tolu o te talo tato ile tua o ia lava fai ai me uma la lava tu lango o ia le sia Iran ia ku va kasi ia America ma Israel tu lango va pena ya te le fie sila ya le fie va ai pe ainga pe le ainga e mo le loto ala fa ta ton soi fua e la ngona le alofa pi tan painta baba aku ko uru mai tu lo para lasi mai para pom so lo ye lano ai fie se la ka kala ya mana tua le lave te na mai Iran la to tai le wa fanga Amerika le nga ma le fast food i botangata ma waru lunga uma mua fa alalo Amerika ma Israel kai nga arape mai Iran le ai
O le ai, e ora no ka ika. Ia, o le na. A tua kua ngai kua ka koupenga. Ia, ngai mantua le o taimi o sama. Ngamo kua uma kala. Pesili aku, pesili mai, pesili ange. Le almenga iai. O la loa le wharenga kuu iai. Ai ame pori kate leoinga. Le almenga kupu. Lele aku wale helikopter Amerika. Anu warganga ilano wha umai. O sama ilano. Koe foi. Ana ko kure lo e maka ukia. Oh. E maka ukia le besi. Ia le mea nau iai lau o mori mau iai le taua rona tolu la langi le mama ai ati iai. I lo ua tangata to tasi. Ele iai. Ele o. Whaatua tua i le atua. So ani mai. Lona file mu. Susuru lona mana nama. Tangata wha mau lunga. O lo sa ili ale pule la langi. O le ala leo le besia. Ia le ua o mai. Kau ngā kāre so i whanga. Kau le mwhainga ngā huku ka aware. Kau ngā kāre so hau. Kau ngā kāre kesi oro iai. Me ina malo ia yaso ia. Ai tātou te nonofu hamara fia tātou whaano no manu i le atua. Wa umon whaatara le ina i tātou. Le ale me po polea. Le po e te whaalonga whai mai. Amu ia kako le mamau mai le ai. Whai me mamau e se mai kako ma me le ai a. Le ai a. Le iloan me kupu. E le iloan me kupu. Pela kalaka pe mamau. E mkwa ne iloan me le langi. Na o le atua sila i me A lo whaatua tua. Ma lo whaatua tua. Tātou whaatua tua. Haftai. Tātou te hoa i le atua. Sila fia me uma. Tatalo mo le vesi olo iai. Iran ma Israelu ma Amerika ma nisi. Lai po kau kurioso mai ia sainga la uko kau me aku fa pe sainga ai fa mai o mem kau kia la langi champing ai sainga ma isi atu ka ko e sila ko i tu pai le mala va le kalo fai ko ulu i fare se pe ko ala nga soro le kiu check in la os ko ka pungi al fe e va le talo fai ke le fisi sila ai le fi ai te tona ta talo ai le to Sanga le mumai nei tangata. New Zealand lai kampai abe ese mai i tu pai. Sila mlai vanele. Ko el wakor kala ka fia mai le fia ape. A mai kala ngai ka fia ko mananga ko Emirates nga i o i tu pai mangisi asia. Ala ube besila lang. Ya tanto talo i le i. So soni. Me olo ia la lang. Olo sa ile pule. O le loto. Ai mai le loto fa mo lungo. Tato mai le fa mo lungo. Faraonga iai. Wha maa e le atua. Kua le iloa e farao le mele leima le mele anga. Soro a kola lang. Ona o le ustai i le atua. Nia le i tātou fōlanga. Mua au. Mure au lo tātou atua. I le tātou fōlanga. E au noni pōponga. E au noni mana e afe. O leu tātou sāwa lia lontolu. Ma sino le netau sanga e ma ofa lota. Tausi mai le atua le urufafo, ma le urufane. Tono mauta malao ta lofa i tua asinsina, lofa te leatu. Lofa te leatu moto. Ia rifa marolonga le li loto soi fuatulu. Tino sili le nganga. Ia tore atunu o lofa ataitu. Te labo e mafuta mai ai mai whafonga mai lofa atau waa. A lofa ataitu. Lau whenga runga titofi o lofa no manua wasa moa. Moanta eo. A lofa te leatu. Manatua lau talo si o tātou tunu sa mona lua. Manatua lau talo. Whenga malo, Panamia, Kapileta, Minsta, Whaipule, le tuangai sa mona lua e manatua lau talo. Ia tātou moron while mo. Whaaputai tēne lama. Whaarasi mai a miu whaamosa. Malo whaaputai alo whaatu. Soreta. Ia a Felice malainga whaaputai lo whaatu. Vido Luki malainga ma lola whaaputai. Ani Panta. Ia lopa de atu mo tau. Ma lola ma Christina. Tan masa malainga whaaputai. Tēne alama tāna whitu. O mina tātou tala. Peona whaafonga e le so. Walter VLT.
Tai Cecilia Tangamala, Manola Maria, Thousand Fool, Don Marcina, Lord Maria.
fika otama sasao ela va for lima siva la ia la vera sama mai e kuma e vanga sa fifiali awa seua pula va fika otama sasao ela va for lima. Fifiai, awa, seua, pula va fica otama sasao ela vai for lima sensiva la oe la mena sama mani e uma e vanga so fifiai awa seua pula va fica otama sasao ela vai for lima. Wafia ai lome, wafia ai lome, lome lome, lome lome. Eulupo lome, eulupo lome, lome lome, lome lome. Efusu foi lome, efusu foi lome, lome lome, lome lome. Esawa sawa lome, sawa sawa lome, lome lome, lome lome. Tafa mayata leva veau, olome ua alue tafa ova ai setagata ua vela oseti. E inua isana iputi aole matai ua tilo tilo mai fea e aluia ile taule ale afa alogo mai le asemea na e sawai lauto fa se fa amole mole o italene iolome sina fala wa se italiane ai lo tamanava ua mole sole sole lome se ua ugatete foliga peio se panikeke esa umua ave o uofuvae toi ave mau se vae e mastala lome ua mastala lome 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 e lo tu foi lome lo tu foi lome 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 e mativa lome mativa lome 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 ole uso lava lome ole uso lava lome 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 mali e lo to telemo e tolo olo melene e ulupo e ai le silome e no foi uta olo metonu la valena lei atali la uva ai oleana e sauai tagi fa lululuga ole mago a ofai la utatalo le ai toina fa atalia ua sasia awa te vave au fika gae fai te ai polesi ai tata ulavana iloa lome mai au te alo e ai le lome samoa olo otagi peisemo ua mawane lome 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 e ulupo lome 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 e fusu foi lome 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 e sawa sawa lome sawa sawa lome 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 hey ha shake shake chino lome lome hip hop chino hey ha Pati
Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo e tautuaina o e ilaungana fitu aso le vai aso. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenei. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Usi mai alau whaafafonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu a mo. O te whaatalofu alo tātou watunu o tātou mafuta fo ele nei aso fau. Tala tauro ngolongo si mai alau whaafonga. Wa wha o popo atu nei Samoa i le lisi o atunu e silia se lau tolu sifuru limo le nolangi. Wa lātou sainia le whenga inga e te talai malanga waalele. I le vāma le malo tele o Amerika po le Open Skies Treaty. Le fiafio le sungfua le whanteli malo le tau Messina Island Resort. Na saini ai le amarienga le vāo le pāle mi o Samoa. Le sunga la auria le mani atoa le ua tea polata e maufosi. Ma le sui whailau tusi le vā i whafo le malo o Amerika. O Christopher Landau. A o mori mawina le au vāla au lia. O sui o le malo o Samoa ma malo i whafo. O lo iai ofisa o lato malo i tātou o sinu. Ai mai se na awa i fōi ma le Governor City o Amerika Samoa. Le fionga i a pula ali i Nicolau Pula. Whalia le sui whailau tusi. O se whenga ingo le awhisoa swani le sitia o le tamau a ingo le tātou o sinu. I le malanga tu sa o mai ma le malanga atu i Amerika o waalele la pasese. Whapea waalele la wina uta o oloa mo fe whaatau inga. O se whesoa swani de leilea mo Samoa. E le ngata le ati na e o pisinisi tau whi malanga i ngā waalele a o tangata ta whao. E leo se mākutanga whato atau whai loa o ova marilima sfutau sanga. Talo ona se ini alo ia tātou whenenga whamao malo. Mani malo tele o Amerika i ona vaenga si ese whamao malo. Ai le whaiai ona vaea whala oto le tātou wafa whenga iai. Ma le tātou uso ma le ainga mai tutuila no manua. Nela fo i lea mātou te whiwhi lava, whātau whātu le ngā mwhānuaru. O whionga le liko wana sili o le tātou malo tele o Amerika Samoa, tātou whāma, whai ngāo pa ia tū mau, tātou le uso, ainga, e u wā tau li pa. O le ngā whānga e tia le nao le whiawhiri nei. Wai mātou te tali tonu e ui na vai tātou e atu nuu mai whafo. Ai tu maua pa i o Samoa, mai tai sama si e pa i a whiri mai pule tu. E tau ilo ai mano. O tātou sotanga ia, tino le toto, tino le mai ua e tau le pau e ili tai aune nei. Mai o te whiwhia e whailo atu nisi o tena noanga. Sa whai le tai au sola. Atu au whalongo nei upu a levano vi whalongo le Amerika. Le au mai male ato toa e sosoni mo Samoa sifo. Ato ono le tele lava o temi e whalala le lato titilo na Amerika Samoa. Ona i lalo le lato wawainga whaare wao malo. Ona le lano lango nei le ngā mawhawhtai na ua sao noa le sunga le li whailo tusi. Ia, o lato tu mai o lato tau au. Sosoni mo tātou nei. Nei la aso ia whiwhia lava e whaalau loa. Pisi of Sosani lau te tele se lua o leo tātou mafutai. O le sainia alo ia leo le tātou Open Sky Agreement. Ia tainane u whatawhata ia mōleo leo o alpui puingo le tātou saifua. O se tūlanga whanga e tia ono le tūlanga o le tau pena tātou company valele. Fufuanga lor mau le tātou malo o walsi tia o whelaro inga. Ia, ai mai se tūlanga tau te wahi o se tātou o tino e le ngāti Amerika Samoa, Amerika, Australia, New Zealand, ma le lalolangi atua. A le so, o le o tātou whatasi i le sainia alo ia o le tātou Open Sky, le vāo Samoa, Amerika Samoa, matutuila. Mai se tātou patpatele le lalolangi. Le fionga le pāle mi o Samoa i le na sao noanga i le sainia o le whenga inga. E te tala i malanga waalele le vāo Samoa ma le atunu o Amerika. Ai o se whenga inga fo i e te tala i malanga waalele. E a whiai Amerika Samoa
ma whaau mai Samoa, e whapena fo i le malangatu mai Samoa, a whea tutuila ma manua, ma whaau watu i le United States o Amerika. O le sao ninga na tau awaloa i ai fo i le sui whailau tusi o le vai whafo le malo tele o Amerika, le foa i o pulou ma la e tali pupuni, e whao ngai leo leo le puipuinga o lo latu saunga le mu, pe a whaatino ni tiu te mana o miai, ia mea whai ngā luenga. O tāla whea ngai lea foa i mele ngā luenga o lo sa i di ai e leo leo, no fuanga o lo whaafine le whaasori tū la fono ai, fua la au whaasaina. Na awai le tok tēne le uwala unia le seini o le whea ngai ngā, whaapea le tau aoina o lea foa ai, ma whai ai ma se tali whaalo alo le sui whailau tusi, po se whaafe, e ala i se fia o le fiafi. O le po le songa fuana toi tu uai Samoa, e le sui whailau tusi le vai whafo Amerika malana au malanga. I le saunanga le pāle mia o le tātou malona ia whao o atuai le sui whailau tusi, lona mana o pe ato e whao la tia i whanua, lana whai ngā malanga, ina ia momori atuai o nā lo whaanga, i le Palestine o Amerika o Donald Trump. O le American kona o se no fuanga wa avea matuli manu o se fesoa swani le malo tele o Amerika. E anga i ei whanau o le tātu o tunu o e sa ili le poto saralau, mauna i ai le whaitau tusi. O le whaitusi wha manatu o nere soni le taulanga o apia. O iei lea no fuanga o whato tonga i tusi whaitau, whapea tusi mo su e ngā whanau o le tunu. O se lango lea le malo tele o Amerika, i lea o ino whanau o Samoa. O le awhea o Samoa e le sui whailau tusi o le vai whafo o lea malo. Na ia tatalai le toi whetu na inga o lea no fuanga, o si itia i le vaenga o le whanga whale i lalo o lea whare tusi. Ma sa a wai nisi o whanau, o lo a o awina, i le a onga tūnanga lua o lea mo sa o sa mawau, na lantou moni mawina le lava sa o ni o lea no fuanga mo i lantou. A wā lantou sa i ringa i mata upo lo o a awina, ai maise o tusi whaitau, mo le wha o ngā ina i so se teimi. O le sui officer siri o mtanga luenga o a onga manga nuu, le wharetua le fionga tu au Pepe Perenise Tinei, sa avea masui o le malo, e whaafutei o le malo a Amerika i lea whasoa soani taua, a wā lea o wina o whanau lalo vau a Samoa. Mai pe o le si le fia, stasi o whasoa soani malo si a Amerika i lea tina e o a onga, o li mtama i ta i pisi koa mai lea tunuu, o lo avea mawhaia onga inisi o a onga tūlanga lua, ma onga maua le lunga i Samoa. O le tuwatu whaino le whaamlianga tau tupe se lau lima se fulutala mo le toe ae o a onga whanau. Leo lo whaatino mai a komiti o whono whaavai o le poloketi miliona. Waia ia nisi o komiti le whato a maua o lea seleni, pe a mai au na le sitala i le lola pālota le tūmalo. O lo whaasino tonu lea ia inga ia i lātou. Na ato le luas fultasi tau sanga i te tau wai na le sitala i le pālota tene le nā tau sanga umawai, pe i tai ele i le sitala. O lea la wala lo fia tuai le to tele, sa le whaia le sitala i le ofisa o le komisio whainga palo te mulinu, e le sitala o lo fia maua la tu ta i se lau lima se fulu ta la. O lea ia inga fo i le atasi wa ave ia i la tau wa ato le lusu tasi tau sanga, o le whaia mua le sitala le lola palo ta, o na fto a nga waa lea i le whaamari anga tupe, mo le toe ae o a onga. O whaamo maunga le ofisa o whainga palota ina ua tapuni le sitala o tangata palota, mo le palota ia au kuso le tausanga umawai. O lo whailo ai e tusa ma le sfuruli maafe, dua se lau fast fu whātangata, e le i le sitala. Pei tai wanga vae a vea matangata palota o lātou tūmalo. I le savalia i nei o le tausanga ma masina e lima, talu o ngoto i ngata i whale o sa fata ma si umu le manua o le fitafita le Samia New Zealand, le mana wanui. O le taubi tupe se furu miliona tāla lo whaia pe i ai tāpenanga, ma o le wha matu i nātu i ainga, ma pisinisi o sa fata ma si umu. Ai le taoto i pe le liti tai o ngata i whale o to fitoala o lea manuao. O whailo i se li poti le liti o New Zealand, le whai o morianga le tamaita i kapiteni na ia whaafoina le manuao, mani o ofisa si nia se to lua le o waa. O morianga o le whaatamala ma le whaatara le, i le whaatinonga o tiu tena mafua o na tupu le whaale tonu le manuao. O moria i e tangata e to tonu le o waa, ai le i whaamautuina le no fuanga, e whai ai le whaamsinonga whaafitafita i la tau ua moria.
E 7 miliona valu se la wafeta la le so swani le malo Japani. E tau ala mai le whainga paanga me le malo Samoa. O le afausi aini no fuanga. E wha pipi i ei masini wha ona po nei. E au ina ai wha matalanga o le tau. Ina ia mawhai ona langolango aire ngā lua ngā le ofisa le tau o lo mata i tuina. Uinga fe sui ai o le tau a wata penanga. I teimi o mala wha le nā tula e pei o wha lo longa ma mafue. O le anga le leo Japani, na wha mautu i se seini ngā lima i le vai aso umawai. I le vā le sui o le malo i Samoa, ma le taitai o le tātou malo. O le malai waalele wha vau malo i Whareolo, Lufi, le mafa, tonginga, manono, o maunga talu, le piu ma le malai waalele i maota i Savai. O le a fausi ai no fuanga o le a iai ma masini wha ona po nei, e au inai wha amatalanga o le tau. Talai o le nei aso, Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Toi whaponga le manu le atunu, le awina atu muli o tātou tala e pēn whaponga e le so, e le tautua mai au tanga vea ti e pi au tanga maia, anga le mai le lei, mo mori atu lo tau soi fuan mātou wola le aso a tai au, toi whaponga se whaponga o tala mai si o tātou tunu o Samoa. Sa whainga tala le tau lo tu maru bela wha mawina e au ki lani suliwa le maurungo lo iai, sa vili angi mai sau te sipo sul mātanga o pie, le lai le so a wawa nisi maenga o au kilani su tasi lona maa lu i le po. Winga po nao tau le aso a tai au, leo ngā tono le bai aso le aso lulu, lua su tasi le mapanapana mo a tai au, malona maa lu le fiapia sifuma lua, peina po i winga le tau ale mai i le astofi, ma le asparoile mana e tau, lua su tolu le vela pa mawina le astofi, lua su le pā le vela pa mawina i le aso faroile, a me mana e tau, o le malu le astofi su lua, malu le fiafio le asparoile e se pulu ma le tolu. Se mainga nga tai pale mo i la tō tā pena i ai, wāsei a mai moana o le nā. Pa pena lava e tai me le iei, tai me pale tonu ai, pale tonu tau le asto nga tai pale, pena po i a tai au, le asolulu astofi asparoile, e o le asto na. Ea, le lama le pui e lo le tong tia, le i alngange la kalaka mai, sa malivali a ea malku fai lo maleoka, male aso, a le lama le tā pena, ia fai lama o lo whingalo le nā tū lo loto, lo whatalia na metso i fōmola i teito, ia longo po i na pia le tau tua le Radio Samoa mo le saunga le mo tātou, au e te mana o lei, ia ko pari whalu lami le koe mose upenka, amele o whahola, amele te poni whia mea, Pau tuanga le World Safety New Zealand, Maritime New Zealand, tanga venga la ICC. O le taisua i au kilani, ono minute te ele manu tanga le lanso e tai au kilani, ona taisua le ore tai. E le 2 minute le ibar poana nei, 2 minute e le sururua le mabea le lanso le tai o neanga, ona taisua le ore tai, tasi minute sururua le audio le aso, ono minute te asu tasi tanga le lanso le tai manukau. Ona taisua leo le tai le apa su tasi i le poana nei mane taisua i Morawai. Tolu minute su tasi tai le lanso le tai i Morawai. Taisua leo le tai le 15 minute te su tasi i poana nei. Patalova si o tātou tono i Samoa. Tawala tu le Radio Samoa. Tātono o lo maua mai pere tasi. Ono tesi mare tasi. Meo lo whaaponga ai. Ia me sore tau tuato le Radio Samoa i au kilani ni sila. Patalo batu le nganga pa aloro tatono lang sia pe tato alama me tu mai tu pesili la ngona e sola manatu io e pa pena lama ale tu e tonu wai me le u malama alo fatu mato ia tono mau baba to lo mana e tau si o tato no sulu mata ngo fiele la lo awani simaenga o Samoa lua se furuiva le mapana lo ia Samoa Molona manu le fia lua spulu mane fa e mana tua lava si o tātou no e pele o tō pinangano mo tātou roto i lau te talo i aso uma. Sa vainga i apno toa mai kai koi, kai taia, kai waka, o reingi maa moi ngā, sone, kau kia popi moi, e maa moi, lava maa moi.
Ia e o mai si pa deo au bani ma naia na tau di ngora wala papo fai asi mapa ma traffic ya leila ma pai ma ni o mala mai mota malawa o se bang bali nai wai kanto rotorua tau po tau naki mano tu ma tango pie sulu lau saulu manu lu o se bang bali nai pe plenty kin country kiss pol max pe la mo Wellington o lo pa uti munga o lo awa fo se bang bali nai wa rubber palms and no Napier, Hastings, ta rangamani spang on tu oi Clyde Stete Pito Lalo South Ireland. Well done, Crusader. Why they live here? You know, man, or Crusader, we can. Yeah, oh, Adako, Kuri, my working, who Mother Kosovo Crusader. Was the Bangana Talatau, Martana Banks, your tato, Samoa, Miss Bang on tu oi. In a ua, to like Mortato, time level, so fit to my alpha minute. Te aile tu lai fitu le tau tua le Radio Samoa su lima iba tolu a mo si mela pa ponga le tato palanga upu. E o fanga manu i ululu o la au awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. Ua le ai se manu e olo. O le upu e maua mai se unga lupe a le atunu I aso na mua. E wapele tala e iai aso e o atu ai ali seu I o lanto tia seu. Ua matua le ai se pisa o, ma ua le toe langona se olo a se lupe. Ai ua na o le fifi le mu, ma ua ta lingo li ngoa ai ma le vau. O upu nei e whao ngantele le atunu e whaamatalai se mafutanga a inga ia po ni o fio anga ua toa fi malie ma ua le se vevesi. Ua na o le fi le mu ma le soifua fia o tangata. E whawhitai atu I le tantu a inga o na talulava o na amata le tantu mafutanga. E mai tawina e le ai lava se manu ua olo. Ua na o le toa fi le mu o mea uma. Ma o le whailonga le nao a inga loto ngatasi ma le pulea le lei, whaafitai tele atu. Ia, pe whaapea foi pe a whao ngā I seitu whaale le lei. O whea ea, o whai I ai le fia leo te tele ma le fia malolosi. E o antu I le whaamasinonga ua matua le ngangana lava. Ua na o le sioa ma whaalolongo. E o foi le fesili antu o le whaamasino. Ai ua le ai se tali. Ua matua le ai lava ma se manu e olo. A wai le malama lama I le ngafa. Ua le ai se manu e olo. Manuia lau whaasaunga Samoa.
O maia pa mano si fong mani ala kani si pa po tonga ke Shana America Samoa mai wiri tato pat patia I pea le anga leo le matai po ne aso ilona maatanga o fie tai tonu le ato le atano au penga venga Sofia mai se o tua sinsina o lava na yalom whanau au li tia mea uma pia lava sa talo loa i el malo tato tano o tai tonu mnuia lava mea uma whamaoni o le alofo le i o na yalom whanau sa pia ngai ma ha o onga e o manuia lava le aso ia maurunga pea lona vi inga tu mau ia te ia nei ma sa umai le noa Loa sulono minuto o te aile tu lai fitu I le tautua le Radio Samoa su lima I vatolu a mo nai minute tala tato leina tolu fitu tasi lima I vatolu numera tato email on ia at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le apia polinga le YouTube channel maua lea mno e wha Ean pai lot po leo aso po mano tato tunu mai po lea ta pena spesima naia Family aso so I for maro le tunu pe ale sa me alofa to pata alofa tu denga pa lolo to ta to tunu au kilan maro to o yo tunu e mao ta alofa lava po la solua la stolo o mati lu o ono ya pe ale tu ta to sa le masina lona tolu ole ne po to sanga lu o ono e pe mo mo te malawa I live sitting here le alofo le abia nise tu orto tene fai alon fin ngalo e maulunga e pe alona vi inga loptene atu ia ila to fe ngai ma ngase origino so se mauta ngase mauta malawa ia o te oro nei ma tuno e mau lofa tene atu patalabatu ia Parto ia Cecilia to ngomala faptai mon via le fiafi Cristina Tanvasa moni leilama faptai tele lama maputa mai merpone sunga ia tonga tu le moe ia marpartua mano falo malo nga lu ni sozo tonga tu moe ia anu ale loli al sa talobantu ia fafowina Danielu male ainga maputa mai I o tara pepo ia sina leo si onto atina ia lo salia lo maputa mai Island Bay la mo Wellington pionga le au pepe pilioane marpartua ia salmasina no falo lo maputa mai o tara ia uso ia Nicola unu marpatua no falo ia la wai lungo le One Tree Hill I Liverpool sini Australia mano si Nicola unu marpatua no falo ia sa mani mana ia le fiafi o saupo le manu ia on qua mata ngo fie me uma nei minuto tala tato lena nei musika o wala au kamo ai kai io e Joe Wayne io ska ko pese a matai foi e ne foi fiafi lo fa ko Joe Wayne mal pertua man falo ma no la man ma mai mana tua per Samoa Lofo pea I tai Aotearoa Masio uloto ua whaanoanoa E a umanga ai atu isia o Samoa Ulenga ua whaasolo atoa Me whaawai fo I ua tau leinoa Ai ona ua e tamao ai ngā ile oa Pule ai ngā mana tawa Tanga I le sami ua so o le masa Toe liu le whaau tanga Tangata ia o la male fia O le ia so a whainga tale soi fuanga Anoa lo tama fau I nei mau tala ua salalau E ua tatoe o ia sa paa pau O le malo mo tangata lau tele O tangata po I le pale mene
Te lango lango mailo tātou sai whautele Tumua kule a ina mahatawa Tanga I le sami ua so o le rasa Toe liu liu le whaautanga Tangata ia o la male fia fia O nei a soa whainga tāle soi puanga La tanga nuu fai ua mongatu Ua tau lea I fai se mamanu Paatasina I le ana toso paalau fala Ita e o le tamalo Alamato e sa ale papao Se manu I o Samoa moa tae ao Tumua kule a ina manatawa Tama I le sami ua so o le rasa Toe liu liu le whaautanga Tangata ia o la male fia fia O nei a soa whainga tāle soi puanga O nei a soa whainga tāle soi puanga
Sipong Maria, come on, makangi Joe Wayne. Joe Wayne lo fatu mo marpatu man falo ala na tiba. Taimi tu le mai le wa lua sulima me no se tare le tu la manu pa tal fatu ya Nicola ulu marpatu falo mai sini Australia pa tai le pe pilio ani marpatu lo anga pe se usa pa manu mai pa manu o lem ko kimwa nge lo ha te Wellington ni tai pa no o manu lu mria po la malanga mai pa pe fo mai au kilani le so tai ao pa manu ya lo fa pui le li no tala tato leina mo so fo manu tato no tato meli apia polinga YouTube pero mo le venga por caco ves. No tato leino mo tolu se pulu se kone se toe mama ai te ua misi stato I meli ya malunga le apia polinga ma le YouTube channel ya le lo a pese lo. Umale, wa mai pen fata wa ale ona pai ma pong pa leo pu lenga le Radio Samoa so lima I batolo amo pa nia o so fon malo ta jo no ayo tamana yo tina uso mato pa pinza na fa na witi o to umman pa nia to was so fo ele so yanga lelo ta to matayo langi to fa popo nisi tau sanga stele so fo ma olai tātou manatua pea, ia mea pe tātou whaia lona peningano. Manuia tēne o tō wasa I fua, happy birthday to you, Sipong Maria, le e pai ma band. Ewe, le ai asa mea alofa, ai le umma le alofa.
Tafia Maroro Ai Wale Mapai Tusiwa Peloto Tavi jole mai leo spuru ono minute ona tāna le tulai vanu, taimi o tātou whā sinsidanga I whio anga mana panga, wha tonga e kare sia mano, tāna vanu, o le tātou porklame o le bao whiripiri e mana tua Samoa, talasi Samoa, manuia lau wha soa, ile ne fwoi pōre taimi e talari tātou leina, nisi o tātou wha sinsidanga, mua le tātou, Whaelo atu le sponsor le ne Fwoi Porklame Evening Show ia po le tautua le piawhia le Radio Samoa whaaptai le Accounting 2000 Limited mo le langolangoina o le tātou Porklame o le piawhi pauso tai iai pe a mana umia sepso sani e whailai au la ponga businessi maisi la ponga i le mae o le tausanga wha le tupe I tausanga uma A wala lea e mwhai ai ona e toi maua tupe e tau ona toi fo'i mai I a te oe. E sosani fo'i I a te oe e alo ese mai le tongina o tupe e le te tau. Mana ia e mwhai ona sosani I le whātunga ina ma le whailaina o au la fonga uma whapea sosani fo'i I a te oe e maua la fonga toi fo'i mai. Ia mo mea sosani e lelo wala au le Accounting 2000 Limited e le ōrua pāpitu e walima tasi taswha. O le ōrua pāpitu e walima tasi taswha. Maua e ase pole. O ne ngana sa lo minga o le tusi o le so ngā patisai ma le lo minga o le wao pilipili. Ma waipa le penga o Samoa sipo tuila manoa. O nisi o tala tuu o Samoa o ala ngā upo le mta pai yoi ala matai painga o whaana lawe e pei o whaipoiponga ma liu o leo sio singa o ainga. Pisili pa inga paolo si whaano alo. Pala ngingo e kare sia ma le tele o le ngana o whaano longa pits fulta la le tau o leo iai. Le tātou tusi whaarpenga mō le Silvia. Nā le ofisa lava o le Radio Samoa, tolu ono pā tolu hope o le Avenue I Manukau City e Mauai. Monisi whaamtalanga, ta noe lau whonga whiwhia o le mātou ofisa e o iwa lono loa, silima iwa tolu. O iwa lono loa, ta silima iwa tolu. Pētanga I ane sharpradiosamoa.co.nz. Pa isa uoka e o kwa ilo mota.
O le whaasisilanga le ainga sa alua whau I pitonu o tā pito I Mānyangi. I le awa tele ma le whaaloalo mātou te whātuloa tuai I lau whāpongaanga sa moa. Ai maisa le tāpua inga le au painga le venga tstofia le atua tu lo turun lava. Ai whapita o ngawha le nei whaasisilanga I alom tam whanau a inga sa alua whau I le pitonu o tā pito I Mānyangi. O le apatanu ina le tātou mātanga I le asa spulu whao mati lua o luono ona o le bala au pa ia le atua I se tasi o ta māmatua. Sa whaim wha ta mā o le tātou mātanga bala au atu ma le whaaloalo o le awhaia sa tātou ta noanga le mauta o le taitai whono so wha pe Sarah Place I o Tara. Lua su limo mati lua o luono o le asa lulu lea wha tai o le taitai whono male lau. Kuntanga la kopa ya ukilani ni sila Fabule mole bala watu mo le whanalo I tamamteine tuai sa o tawina le kolisi a mene o lo alalam papa au I au kilani. Ina ia awai mai lo tātou fontanga I le aso ua tā ua o le asto nae I le aspito mati taimi o le tonu I le aoli. No whanga masani usi le fia le youth line manukau tua tusi tasi whanima St. George Street Pub toi toi. Ia, tātou uma I le alofa, le puipuinga, le tapa au o le langi, mori mai ai lo tau soifua, e amaso mātou wola whaaptai lava presidente le opisa a kopai au kilani New Zealand whaaptai. Ia, tatono nisi nao whaasi sidanga I whianga mana pranga whaatonga I kare sia manu. Lei asa pai vai asa masa mau sa mole tunu e pele loto. La lama stam whaile o ono wale atoa le wha whongaina o whaasi sidanga malu ave whale. Pema leu puru ngātai whale e poto tau tai se la nātu yama wha maa ngalo le o ona. Ia le lama le tano I lau whonga pia o le māta o fisa. Ele o iwa luono loa silima iwa toro numera. Sila fia atini ai nisi o whaasi silanga e auna tongi a wana tau tua le Radio Samoa ma nisi o whaasi silanga maripo lenga ma le Radio Samoa maro mātou whātau wā mātou whamano ma whātai tātou tunu langa mai whaasi silanga le aso ma le aso ia me sole vai aso le masina o tau sanga ia mo le tole whamano ma whātai whamnia le tua taimi tula I mai sutasi minute on tāle o le tula e manu tāle manu o le tātou proklame o le bao pilipili. Toi whatala pātou tau tua le Radio Samoa le ato tātou tunu. Au kilani manu tu tua oio atunu e mamao pia lama. Ma puta mai ai Samoa na loa le atu Pasifika o atunu uma. Le lama be singo iai to ortai au lofa o le li. Tātou te wha moe manu le tātou ta talo whatas e malu wale sam. Tātou mō pia fiam pātou tua. Lo soi fua le tua e tātou te tāpua I mana mautinoa. E manino ai mea oma e pa malo fo lau I le malo le tātou tino fia lawa e mafuta mai ai pa malo fa aftai o lamana I alom pa nau nai tu asin sina I maoto malawa e manatua pe le tano a le lofo le li ele fsingia lana pa mano longa lo pa iasu mawalo to so I fo to lo I tino sili le anganga pe po la to fa to lia ngā se ngasi o le tino so se maota ngā se ngasi I maoto malawa lofa te le atu ia le whamano longa le li. Nispo a ingo pia ngai mwha no noanga o nisi e pele I maaptanga o motsian malanga maniu wha maise le nganga o le li. Tā le malu o le tātou porklame o le mau pipili.
Lo fai nei o na wha tau wantu top up le Digicel I lunga o le upenga ta wha ilangi a le ClickX Pacific. E ma fai fo i o na lafo se leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tonga Fiji, ma varuatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e fai ngau fia fo i o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo ai sau top up a le Digicel. Pe lafo I fo I sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tonga Fiji, ma varuatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 5 o valu se lau, lua 5 O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi, ma isi la fonga I le mai ai o le tausanga whaale tupe, I tausanga uma. O le awala lea e me whai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo I mai a te oi. E fsoswani fo I le Accounting 2000 Limited I a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I a te oi, e maua la fonga toe fo I mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua 5 o lua 5 Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasu tialu, a wale sui ale ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu 5 kolu. A mo Radio Samoa. Vevela a. Toro biru te wa te ai nei tu lai malu te tono malu ni lau ta pa inga Samoa. Ma no le pale pa tai pa fong mai. Le wa ta pe mai to mani I o le atano pe na CDP ai poi pa tai le tua sa ma bala poi ma le sunga ya sua ya po le pionga ya tofa ya la to tai ma la to e pa tai le tua mon lava pa salamo le le li lo fa fo mo fa le o to e pe ro ai ma to I tono le studio ya me se lava por clame o le bao Filipini ya la ta per mai poi le moenga ma le trenga ya lo portato por clame per masani ai manu ya la fa so Samoa Arue so mai so arue so mai so ya sa foi so mai so ya sa foi so O le tofa mamao ma le utanga o Samoa o le vao filifili o le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fuelave e le whaingo fie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoa ina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto pol kalame le au faa fongai ia mau le to vae a wae tau fi ese le atu ia manuia lau faa sau ngai le nei po o manu o te pia ia alue so mai sa Mga kole a ko whaia le kaume, le ali kele o ainga le kai, le luai pou o malo. Pengu mia fo I maku mua le make ngā alo li inga I le siwa anga. Kaua inga wha kauma make ma le soa kau le angavo kaua. E peo ingo aipu a le malu ma le mamea. Fongo ma fili le vao sa moa. E peo le ingoa ipu, o le whaumu I ngā I waipu. Inga walolongo I kai ao, le sa iri ngā malo ngā I fili ma pule kuu I le ala kaua, e peo le ingoa ipu a sua, le mapu o ngā whangua. Ua mafu ai o ngā ere ki a ifo I le ngongu. Le whaaso unga o ao sa moa o oi o le kia vavau. E kupu le vai e kupu fo I le kai. E mafu ai o ngana langa punga o oko le fuafuanga.
Ai foa I mamalu o le akua. Ua o ia o le maka I sau o le fuafuanga. Samoa. E momoea mamangu e sau mala yaki. E alo kou sila sila le lalolangi wa ia ngei. Le suenga o le pule. Whawhikai le lofa o le kua. Ua le whapea ngā si o kako wa kungu. O lo pule a lofa le kua o lo soifua le lei. Kasi a le pule le langi ma le lalolangi. Wa o ia nga whaia le ngā kula o mea o le fuafuanga. Pa ia o lau whainga luenga kokofi a le kua. O lo kou whakama soali I le kou piko la au o lo kou launga inga I le pule laa ma le pule laa I asu sa umba. Inga ia mauangi a nganga se kele. I la kou o lo whaalonga kaka pea ma le karikongu inga ia so o le wheau pe o ngā winga mai o kou whaiva lo filima. Le pa ia o Samoa o pa ia wa uma o kapuia kopu. O le angava kausi a whale upolu I le koko o marefue. O le aulama e kā ma fusi pa ia o Samoa. Ia auange I mamulu. Ma kou ke whaakalo whaaku ma le nganga. Fia li ngai kula fiafi. Sa ka kou vao se ese foi, kaimi wa sola. Kou furka ngaka malanga e peo ngā masangi ai. Fi au mga luenga sa ko kofi. Kou ke ngā lulue ai. Ia whapea foi ma kou ngei. Leo ka kou koe wheiloa I lumo le nguu o leo kua le nguu. Sa vala foi ma le fionga I kaulangi ngei. Yeah. Fionga ia kofa. Ngisi foi o fuafuanga e peo ngai ai. Yeah. Le au kai o le kua wa ia whasopo mai lo soifua kofa. Yeah. Leo wa kau mai le vanga kiu ma le vanga kau. Ma mau pea lango le vanga whao folau le kapo inga le. Sunga le. Ia kaiko ia whapea foi le kofa ia sa le aula. Ia mo so vai. Sidi on kaua ia kala le leia lo malanga mo wia mea uma kusai male. Moku mara kaula la fionga. Ninga ia fiafi Samoa ia le polo kalame masangi o le vau filifili o Samoa. I po so lua kaikasi ia ka kou ke whasoa. Ma o kako kalakalango I leanga nguu. E whaku pelo kako kiki ia mangongi la kako whasolo. Ia sa sala aku I kupulanga whaiae o Samoa. Ia inga mau ese le aku nguu, makala ese le aku nguu. Ia e kele a pesenga e makua le o pe o le upu. Mea lea Samoa ia manguia lau whasoa le ngia fiafi. Ia kalaku le kako lainga. Ia, malor soifua, malor vimlanga manguia I lau fionga le kaulangi. Ia, whapea foi le mafuka mai le ko whai a lofipo. Ia, malu foi le koko vai kuku lo mafuka mai melponge. Ia, kai ngangi foi le neo lo kai soa nge fiafi le sunga le, ia kaiko. Malor le malanga manguia fiong kofa. Alo. Whaftai, tu sabanu mo le whawheroa. Wa tātou tui wheroa I lunga le ea le nei tū la fiafi a lo maunga lunga le lofo maleanga le lei o lo tātou matai. Alila. Tātou balabalai. Ia. Ai, a mai ai le tua le avanoa peo le nei fiafi. Ali. Le o tātou tui lau nua fisitwhai. A lo maunga lunga lo nā lofa malo nā anga le lei ro rua vase lua lau fitelenga sa le aula. Alo. Lo te matadi I nei wha mo mo. Ya to fu misalang long sua tu sa menu. Ya langa te leo le. Yo lo tu le foi nei fiafi le sunga ri. Oh ya tai tolo. Ma lo le so fu manuia. Se u kale fia sau. Wa ma ngai sa mo. Ya ai. Mo pe mika. Ai kai mi al wa ya lo. E la nei fiafi ya fa tal fa tu sa mo. Nuia lo fa fonga le nei tu la fiafi ma le ngang fa ro. Alo. Alo, Salvador. Alo, voy malang manuia. Yung al kaulang. Alo, voy kalay.
Venga ya lu mo nga pa fa fi do ingor ka ko po kala mi de fias. Ya, malo ka waka. Malo soi fo mo mo langi ma ya to wo. Pa foi mal ka ko po kala mi ka ko ri ki o fa se lau. Ka ro fa vo ile. Sunga le dia wa. Ai. Ko po kala malo soi fo mo mo langi ma. Kai o le wa ka ko fe lo i lu mo ngu ai lo ko ngu. Ia ya en ka ko ba va ma. Ya le la va ya suro kingolo. O per soi fo lau le ya to wo. O ingor ka ko po kala mi. Ya, malole. Malului. Ya, la focuiele. O sa se ruo orga ko po kala mi ne fiaf. Muriel fa so mai el tato utru. Familia aku sale aula. Ia o leo o aku leo sol malanga. O leo wa ma faso a ma sunga le a ole. Sa mo lia foi a po leo sol malanga le. O le a mga kua le fionga kaulangi a. Ele fale foi le masangian ka ua i. Le vi. I o le vi sale mo. Ai malanga mai ngei le kio ia ki saua ma le oso. Mo ia wa kaiko. Sa o le karenga le moenga. Le awa. Kai na ba ya topa. Mga kumai. Pa marulu aku lo po ba karenga le moenga. Yo ga ya topa ya ai mamau mai. Ya fa ya so ni. Ya so ni. O ya sa wanga. O le nga ma wanga e malanga i ngisi fo fa mo mo ko wa inga ko fa. Ya, ngisi fo yo makai po ngisi o fa mo mo ko inga sa e malanga ai. Fa tai tu sa venu mo fa sidi. O le ala na le malanga ai mal fa na. Ali. No fa mo ai ngo su to mai sai pipi. Mali. Ya, sa Fesilia fo i tamaiti ma wha malama i tu langa o le wha moe. Ia o taria le whanau se tu alalu. Ia na ia leo se manatu. Le na leina mātou malanga ma se o whanau. Ia e na manui a le wha moe. Alo. O la o ingoa matai sa wha ngā o le suafa vai iau. Ia ma le whitalenga ia le maunga. Ya, o matai sa fa foi nai ya le fanau ya me se fo ye o suli sa awai uma le fa moi ya mai manai ya o le fianga silia tau o mau se maftanga ma fana ma se fana rango le sibanga no foi Australia. Ya, le si vaenga no fo New Zealand nei. Ya. Le fianga na ya te. Wa mau se maftanga umal fana. Ya wai le mai loa lungo soi fuang. Mali. Ya mau le ia no matango fie malanga ai matamaiti ma fa matala fo i talo le ainga ma me uma. Ya la u fo i mal malam. Alo. O le aso ia. Ya o me tonu ale mo pa u ale fu ni le palap. Ali. O tasira le afio anga o tapu le marousu. Mandi. Ira. O tapu le marousu i le afio anga. Sepip. La inga taulangi ma. Ia kaulangi. Tapu le marousu. Ia. O whalolonga uma na. Pau uma fo ile no uma. Ia o mea na toi. Ia na tu uma male ainga. Ia matu. Po al mena matu mai matou. Ia le uaru tangata ia malona matai. Me uma le fa moe. Ya, na tu uma o le ainga fengta o le fio ira ngafa ile o le fionga sa o le matu ai. Ya me se fo ima. E ro le ainga yo na tu tino. Ya se fa moe manaya. Ni no. Moe manaya uma mal fia tanga tom. Ya fia fo ye na malanga tu fa tino fa moe malanga fa ro. Ya malo, ma ia kai mi ol fa mo mo, o kele foi a sa fa inga ka vai ko inge, sa ia foi sa mo, o pi o kai mi o kilisi masima le ko sanga fosa ia o ma ia kai mi nge foi o pa o pa se o inge ko e o leo a makanga nga si o ka ko kungu, malo foi la fionga ka ulangi ka usinga ainga. A o ka ko por kalambe nge fiafi
lau whaafongaanga Samoa, ia whapea fo ia, se sila mai mō mai fo ia, kue whaar ke lope, mea lo e sila mai whaafonga mai ai. Pea o ngā māku a waku le, kaimi wa sola i, por kalami o le vau filifili o Samoa, ia e koe au kalu ko anga fau, ma koe maki ma ngā lafu. O le kākou anga nguu, ia mumu pea, ia auange i pē le kākou anga nguu, ia uaku pulanga o lo whaiae. Sa kākou kalangoa i le vai aso ngā kia ku ngei, ngisi foi o upu e mō mai le vau ngangana ma mua ngangana, i seu ngā lupe ma, ia mai se foi a whaiva upu e mō mai ka alonga. I kai ngange foi o ala ngā upu e mō mai ka laku o Samoa. Ia, ke le foi sa whaasoa mai ma ngā kapungi arka kou lainga o kau whaasoa kou whaasoa mai. Mo le koe whaafikai kele ka maa foi ma Samoa le vangoa e whaasoa mai ai. O le aka kou kalangoa i vai. Ia, iai vai whamalu kupu ma kamari o le aku nguu. O vai fo e masangi o ngā mau ai ngisi o fwai kau i vaonga ngana ma mua ngana ma la ngā upu e pe o ngai ai. Ia, wai iai a vai longa o le aku nguu. Wai lunga fo o ngisi o penka whai langi ngisi fo kuskusinga ngisi o. E ui ngai vai nge ia ele lei are koe au karu pēr kako por kalame. Karu pea e ui o vai masangi ia e peonga mako wak o le kaulongolongo e kupu ai whakua kua ia o le la ua makua ngai vai ia ngā foile i lau ko whaalo fipo i whapea foile o whiong kai ko kako ki kalkalangoa ia e maise foi o ngai o vai ma mea ngā maua ai ia e maise o ngai ala ngā upo e whanga ai ia e pei o vai kalangoa i vai i iaanga ia le vai leo le vai o kuiaanga. Le vai leo makaiva. Ia, o sila fia o le vai makaiva. Whakaulanga la mawhaonga. Mai makaiva wa saili kaukai po makaikai. Mai makaikai po kaukai wa saili punga olo. Se vai whamalu po se vai kaumafa o le kuiaanga. Ia, o le isi vai o le liua le vai o singa. O le liua le vai o singa leo wa kawhinge ia mako i kua e le whanga. Ia, o ngai vai ngā ia ma le vai lea i vai le i kufu lele, vai o kufu ma lele le i le fo i le kumasanga. Ia, o le isi vai fo i siri o ngā kāua, i le vai leo le kofu ola pe o ngā sira fia i le akungu. Kele iei upu ma ia e se fo ka u o le mea mafuai ka ko kalango i le vai leo makaiva ma kaukai ma punga olo alof po ka ko kalango la kiki le vai leo le kuianga ia malo fala fa ku so lu fingalo ya e leisa mau le vai lea na makaiva. Ngā ola o ngā le vai leo le mau ele o foile le o liu le vai o sina. Sina patunu. Le vai la leo le makaiva se i kau se koe makala akiri mai le makaiva fa mole sa ka fa longo e le sa mauli eu vai va kule fa fonga anga ku ia ka ko kuria lava pu ulanga kele vai ai ko kongo ka ku eu vai ka o vai fa malu el ku ia anga i maunga mongu usala ia sa ilia ku makaiva le ua mai makaiva ia o ngā saili lei kaukai saili aku ua mai kaukai ia o ngā saili lea i punga olo se vai kaumafo le li po whaamalu wai ia e peo le vai lea
le kalamasangi fo i ngai ai. Ia pe o le vai leo lenga sau waile. Ia pe o lenga sau ngā whangua fo i lea lenga sau kalamasangi. Pe ngā wakure kala voi kako kuri a la wa pūlanga kele kako vai ngai kako ngofo i. Ia ngā lenga kalamasangi wa sau ngā whangua wa liu mai wa le. Ia e musuri kenge ave e le vai a lenga sau lo i mongongo. Ia la lenga leo ngā amakakur kako whakalofa i ngia fiafi i le ruai pogo malo i mongongo ma i le vai leo makaiva a whaongala i keimi wau alanga upu ma pe a whaonga i launga i le vai leo makaiva ia a whapea o se whakuskuanga pupo a whapea o le ma ua ma na whionga ia kofa ua whawhia o whaile makua oi e le ngufu file mu e vevesi a ma ua kua oi ia makalongo ave le ngu ul ka maka upu ia a vakulu ma ngu ule le maka upu ia a whapemba le ngu ave le whamasingonga le maka upu e mawai se kongu a whaangala i kaimi e fwoi o la unga ia whawhikai le ko wha mau lunga ra kakungu i le ngase o nge a inga sa kausa ili apo o whē mawai se fofo e mo ngele upu e whai le a whioango a inga ma leo muenga a mai makaiva ia o sa ili makaikai a whai e mai makaikai po kaukai ia o sa ili punga olo se vai ole kuia anga peo ngai whaonga anga ngai kako o kau whikau ili kofa po lo whionga kaulang ngai whikau e wai whapena vole le e whesu ea a whai wale mau e lesi vai ia sa ili lesi vai wale mo ngai mau lesi vai ia a masara e po ngā le ale ngā paule tala le utelo ina na ole mataiva matai yo me ngā ringa mau ole makaiva ole kalawole le ia kai mama ki le whainga foi kengi le ngā o fo ia le e whaile la kau kua kai me ole vaungong mali ia le ngā wakule o kengi ai whai ele vaungong e maali li ngā o ka ngaka ua mo whapa iei ngā mwhainga o e keu le vai le iei pingi mwai sau mal whale anga le ngā le maali li e lo kengi ngā ua vai mai kengi le kai au o sau le solo le whale anga la o e keu le vai ai o mai e ma kengi ai whai aku ia pingi mwai sau le ai e le karia o rua langa e le whapa iei ngā o rua keu ngā le vai ia le ngā o lo kengi ngofo lungo le papa ai o le po wa suru le masinga po le malva e ku pingi mai sau ali wa fa kau fonga o kengi malva ku wa faku lungo ia le o nga la nga fa penga ka e nga makalonga maka ka e ia le papa ma wa lo ia la vai iva le nga mo lo maka iva ali le nga ami mai lo le va ngongo ia kengi wa le fa ile bo ngo lo ngai ali o lo le fanga o fongo se ma o ke lo ye lo manga sawali ia le fa mero kenge ia o le fa kulo ia le bongo ia o le o le akadia o lua le fa mero kenge ia ku mai ma o si ma o longo ia ma o poloko e longo ia ile mele o kup ia nga o lo kenge o ku avel ba sko ingo amiaku ia wa ku amiaku le se amira langi le va mai lu ke ai le va lenga o lo malepe ia pero fa o kunga pera si alunga ka wi lo ele menga renga for makaiva ia pero si alunga ia kau mai kau vai o lo le leianga kausi le fionga lulu menga sa o malanga kalu engi o laku masalanga ngasi sila ko ile ngo ko mai lungo le ia i lunga o le penka failangi o lo keu le le fionga vai le kuala i kai o makaiva ma punga olo ma kaukai ia o le liua le vai o singa ole ia o kala foi fa kala foi fa anga fa lo mo ngam fasko kai wa kala le pe ma fu mo ngai kengi voi leo singa fa kongua
le mau le va pe sa yesiang fanga kenge ko go sango fule mai le mau nga le kumalo anga nga ko fasko kai mo de nga kere ko la le ngor nga mafafa ya nga e nga sango foi se mo fo nga yese vai dai punga ya so umma ma kafe mai le kai le ai le mo nga fasko kai ya ila wo se so le wa mga mi se vai le lo mo ku ya e fa ko mo le singa siang fa nga wo se ka wo sa me ku mai vai kai le ne vai le alu fasko kai mo de kala mo le mau nga ta pema ya ai ke ila wo ku ke ni ai ke nga fasko kai mo de ya ol ma fo anga nga ol le fio ke ngo singa fo ngo ya da woli fo io ko ka mo ko kai e wo su ye o la so ya o ngo le anga siang fa nga ya ol ma fo anga nga ol le nga o ilo ke nge ile fa ya fa pela le mau e ka ule le fa nga o singa ile fa o fa ile fa iva ka kai fo ile le o so a modi polong ai nga ile fa ya nga la fisili ko inga kenge po feo ya ka riange nga kenge nga mo ye kusan ya ma fa ko ngulo le ko inga kenge ya veangele ka go samie a vi fo le si ka go samie ko san ya vi fo le si ka go samie fa ko mu ai ya ai veangele pu ka ile vai ya suwa di ulong ba am fa ko mo ile fa ko mo ile o kai ya o le mela nga kupu nga fo ilo lo kenge lo la ki nga mar fi nga uyang nga kayo farsela ay sa alo le o kai ay al mau mar kal ko nga fa pe o ingale nga ngali uma ai le o ka mar ipu de la e al kal ko nga mal mau fa pe o le ma nga la nga kayo farsela ya o le mela o kupu sa ka ngo fi ala kenge masyang fa ngau kengo singam siang fa ngau fa makala ilo la kingale nga le o ka kai le o kamale o so amo o so amo ni maronga inga e le se vai e punga e fa lang vai o la ko tenga ya e o la ko fai ala ko ke fa nga ia vai fo e pe ka o ta ko no le kufu e li mo ka fa ya e pe o le mafu anga nga o le nga li liwa ilo e kenyo singa fo ko o punkia lo le vai la ya lu fasko kai mo le mba ya li liwa fa ka se le fanga ya sa mo ya so amo ni mo ngai ya o le mafu anga le nga o le kau yo le anga le leo o si kau kai le o so amo ya ala o panga ki ai e fasko kai mo le mba ngai pe o kala le ai pe la masengia ka fa longo fa ngai fa ngai la unga fo ia fa do podu pe fa pe o le au mai al la unga ole a di fo le matilo ile ava fa kari ya o fa pe o le o po fa do po ya li le vai singa fa ko le ko ba ya ka po se pu tu ngal fa fe ngai nga ka se pu ya inga ka pau ya ka ma fa se ava fa do po ba ngai ko ma ye pe fa nga fa pe ngai ya fa ngala o ese si fa ngai ngai do sa se bua ia man fa lolo va pe ho fa fo mo inicio le tu no ese isima ya pe ko kalmar ko fa man fa ko panga ka ko fa so fa kasi ka ko kalambe ni fiafi ya mo ia fa so alo ma el fa so lo vingola ola la ia le ma le nga di ya pera nga I farsela. E ka usi la fia e lo mo nga wa. Ole vai. Ai a ke vai ai de ma. Ole vai le so se ka lunga sa mo e le ma fai nga miska ke sa wa o va fo ile fa fonga nga sa mo fa ko fa nga ko vai. La ile vai le wa. E se le malu ole vai. E vai le o singa.
Iwa se foi kala ia wa le foi kala le kelo kala e va pe e winga fa kasia e winga fa kasia skama e se nga vo se kala vo e pe nga alu le faiva vo i ke mino le kafe vai fa sko ma kafe le vai ma alu le faiva o le au manga fa sko ia ai wa kul fa nga wa fa nga ula singa pe nga va ko kai kala kukusa ia aku lo ai si aku ka mai ki se ia voi lele ai fa fasi au faiva ia ko foi lo ka mai ki uka ka ula ko kinga ia ar ka mi le kafe le vai ia e foi mai le au faiva la mai fa langu le vai ia o le se vai o kafe mai i fa i ka lo ala mo ko fa mai lo ia o le ali liula le vai o le kafe o i le i farse lai de fanga ia o ngai ese la kiki a le mea kasi ia mo ngia ia wa e kala mari fo ia me mari le vai wa e isi o linga nga fa ko ile fongo ngu e o fa vai le vai o le mango wa le fongo ngu ia o kai mila fa nga ile fa ka usinga ngu wa ai fa ya kulo a feri le vai manguri ia o ri ko alanga mai la kakao la o ri fa vai de vai de le e pa nei te le mengo le upulea ma ka si pela ko nga upuio le fa vai ia ka ko ngele o ma ko utatu loing al kupulanga a fa ko fa vai nga wa lo ko mai ki porque que vai e ku e kom nga ka wai le pero kala li silo mo kuanga nga la ku il fe au e asiasi fa ko lo mo ku e longa fanga o fa ki poki e ka penga se ki mal fe au mali ya le fa kala nga va ku lo mo ku la ku le fo le pustia o la fa ki a ko ki poki ala ku lo mo ko ei o fa ki poki fa mai ka mai ngai fa mi ma ko fa ki poki ia le la fa ki poki e ku le pustia pe le wingo vorkal e ka kaunga fa nga le upu kal fe ngai fo le ia no ko mai kikia sa ka fo yo ki e de vai a bele palaka ia aba kulum ko o yo la ku le ku pustia ko ki poki wa o fe la sai voi kala wa le usa ngoia to ko le sa o maka nga poile ele kalanga ole masinga ole ngana Samoi Amerika Samoa mali ya wa filap sai foi kala wa le usa ngoko fol vaenga le faki ki or kipo mali ai la sa nganga place kenga senga ile nganga fa nganga le wo yenge ka ko pela me le nga sa ngo le place kenga pongo wa ka mo fa ngolo femba e viria ko ia mai ia le viria ko fa mai longa kari ya ola alwe e foi oro kamala alwe e foi a ko sa kala ro kamala e dai lungo lang telefon ya fa mai pelesking ele o sa o la kala ngo lang telefon ele fa pe o ki e lungo telefon nga pau ko ai le pelesking tau ku nganga ia fa sa o le ia maresi mea a viria ku mai fero koma ola e no po el pas ia no po el pas ele no fai ma po el pas sa ola e no fa kali lang pas sa ole le ma ngai le la wo ma wo ngo sa ngo ko fa me fa ma fa ki po lang ore e kaunga fa pe a ve ser me fa ki alue aver ki poki rungo le nga un cheki alfa me ave fa ki po yo le afunga la wo ave fa ki rungo le uche pustia ku le ole ma sa o nga finga nga kalalo ia so le or ngan samo ia e fa mo ia fo ta ko por kala mali va filho Samoa i ngai o ka ko uso i Amerika Samoa o nga ole masinga ngai o fa ka winga ile ngang Samoa ale ole mera ngai pe o aga nga po o fa rongo longo sa nganga
el mer nga kung wala ay po el pas day alba fe nga po el ko ingat pas yo la ay fa kan lang pas Yo es que la foi lo por e kule ia manga foi la pe awa ka fa sa o malanga foi la ko fe ke alu nga o ke alu nga i ai ka u kele ele ia nga ku sa o lea e au ngā fo i mo ia wang e ngaka i le au maku kua e malama nganga le peo ngai tau ngoa kofa de upule le nganku sa kai milangi ka me ke mongi ele upur nga afela ka mala i lungor kel fong ia e makua e ka kauanga fa nganga ku sa e faingo fi e fo nganga fa alo e kai pe vol me volele fe ke le fa funga le Te le fa funga lo ya te le okilo u o ngang ku sa ho le fa ngo fie pe ngang fa lo o le sia ka ko vai le o va ver o le kofuola le vai le i nga ka yo malua lo fior ka ulang yo le o kala masang mali dia kai mi fo nga aso ya mali ko ali la yo le nga o le nga so ya pa ya ke mo pa ya la ye le nga mai lo kamalang mai kama mai savai mai sala dua yo mai lo nga kolo nga ya la mai ama kalangwa po le fa le uso a me po ai do la u ya ai la u mai ya fe nga ya aya ka kelo nga le ka po le kalio le li po nu nga ai fa no po nu nga o la kangi masusu ka ya la kulo ai si dia po le ale me la o ya fe me la o le o ile ngaso ya fe kulo po nga ngar ko ngula fai ya ka ku fe lo i ka ao ma manga ku fo le leo fa pele bi ai lo nga sau ya po nga o i fora kala le la mo le ka fo le ngai le pi o nga po nga sa la mo i fa ku ya i wa nga le fa ki mai la wi le nga mai fidi ai lo ka ma le nga be ai pera o le mau o le kofuola o ma vole le ua o faa o le kia mai o le o umal whainga so ia mai lo kamaka ele i ia ngang ko kofu le lalo ia i volunga whai oi o kaola kofu i lalo ia i lunga whai oi o kaola ia pei ngā e mafua i le vai ngā o le tofuola mau e malingo whakiku au e malingo whakiku ia o kalamasangi ia e o ngā ke le kupulanga a pe a wheo lai whanongolongo ia i kala ngei e o ngā ke le mona kou ia i lole me i whakiku ia i lole me i e kofuola ia wa kofuola ngā koe kia whafsanga i malua koe kia e sanga i malua i ngā ia i le tofuola ia ma ngai a kele ia kala ngā le tākua kungu ue mo ia a whaongala i se kei mi whaile le whai se ka lainga fole po sauanga ia rongo winga pe ngale kau mai kau aku pe ngale a whanga i se whapeo o lo a inga le wa sa iei whasalanga rungu le sa iei whasalanga rungu le sa li liur ko wharengu a whalongolongo ringe a inga po fe pe kele alunga pe kele alano le po fe la ia umaloa o whalonga kunga wa so lo le fanga bangalo po wa mas nga se me fa bangalo ai ia ka upula ia fai fa kai de pa i o ka kungu ko fa ma o lunga ma sa uli fa o ale ai nga ngei ma fai vol finge mangongo nga ngofo ma fa ngolongo ia po fe o ia ko fa ia ngai kai mse wa mo ngei le vai o lo i fa ko masanga se wa kofu ola ngai ai nga ngor ko fa lofa Marco fa o kokonga ia mele ia moria ku fa ka kele ka kongo o ka fa i po nga o fa kau ia o ape je o fulo ia se ai nga pole o sa o mai se fa salanga nga fa mo ia la mela o la po la ko nga fa salanga la o ia ali ia ai pe o punga fa nga i le nga ngole lo ko ma o la lo ma mali
O le vaile I kufulele so mai ya. Ia, kala masangi fo ia, le vai ngā I kufulele masangi fo ia, ia porka. Kala fulele ia kufu malele le. Kasi le mea kāua, I le vaile o kei loa, I pe o le mau fo ilele le vai. Masala fo ila si le fia le kako porka lame. Pe o le vaile o lesa whaiere ka elenga po le whaamalu ngā kukuila ma ape ma le kama le lang. Lenga ngā o le uli e ka ele lau le vai. Ia mo le lungu kukuila ma ape o mai lungo ka kia le kiki o le kama le langi longa malo lau ki. O mai lo lau uli sa e. Whaaleanga le kiki. Ia leanga sau e le kama le langi mo kangi le kama ma whai o ngā mākua po la me o se ia a whai aku kukuila ma ape. O ila e kangi lau malo lau ki a ke le alu su e mai so malo ka afi o wainga. Ia, leanga maul kalanga, leanga kangi sa vali e ar kama I malie ma kilo mai le wharkua le malia koa wa luaku le kama ma whesiri mai ei po ai a ka ua kule ingoa ia kasi ale make ale o isa o le kama vai kama soa kama vai kama soa whai mai lor ko ingoa malia kuia sa o le leia o makua wa e makua ele I whailo alo wa inga so wa inga ia kalamasangi ngā whapeo le o se me mua le ia sa mo wakalo le maria ko nga ainga uma o mai se mai ngungur kama ali se fa fa le nga kama le fa le mai o va mai se va ia le fa le nga kama le ia yo por calva penga le vai le o ai ku fule ele nga ka le vai o le vai foi o le nga ngu mai le kala fole ya kufu malele le nga mai se vai kulinga le ka sa le e li uma inga kai ya so se kai mera ke alu isa mo wa lo ke ungele o ke ngele fi anga le vai le isa o kilo ye ya mo kwa mo ka ki el ma ka ngo fi o ke unga le vai le a so se kai mera ka ke pase ko ile ka vale kilo le vai o ka man ko menga ku puai o le ma ka e fo le vai le bani ka ku kilo la ele kanga whakua le pese le nga whai ele vai le ele sa wele kūringa le mai sa vai ele runga ni ili whaam kalakala mai ngore kūringa ai whaku kū mai le ngai mai ili vai le le whape ngā alwe kua I uka le lau me e kū kai le malie ka kuelo I ngā le kele o le kō whasa I kaku kanga kai aso ia le popoko kanga kai le whakunga o pese ma le whakulanga o pese ma le whainga upu ia wai ingi api ngā aso ia ngā kukaringa mai ai lea ngā kupulanga I lea ngā kupulanga I lea ngā kupulanga ia lea ua o maringi bai kai ia kako waila I lea lua mele wengi wa kua marosia e vangela saungoanga kofa ola ua aile ngā ele mau le isi kusikala le ilunga upen ka whailangi ko inga leo o le malu kupuola marifa. Ia. Langa mau lea le kau washing ei. O pese ma solo ma mea whaleanga ngu ma yaso ia. O inga le iei kokongu le oa marka mau a inga le kau ki ngā inga vole. O upu ngā whakue ko I inga yaso ia o pese. Ngai iei kala kuu ngai kokongu. Ke lele so sia marka mau a inga e. Ia kai pewe lo vai sa fe io wa kasi nga vai kasi nga pese lo vai sa fe o vai ir kama lo po o vai ir kama me con le wa ia le sunga ki akong sunga fa fe nga ya siap ya akongio ku pe ai ka ma lo lang bala o ki akong o ke loa makua ayo fa malu fa lo che ba yang ngo pa iyo mo mal pa kana lei abai vo fa fo mai ya ngir fe ngai mer ngal wenga o skani ka ko fe lo lo fo mala ngai le ole kwa mo so fi ngalo ya bala mai vai ol kap e la mau le vai le ali fa pe o
kangaloa langi malonga whalekua ngā aru le la lama le po. Ngā kai o kia bea. O ngā e ola o mamafa le whalekua o kangaloa. O ngā whangau leo le whiwhingi o le aru koko. O ngā awai lea ua kangu i lano le maa ai o. Ai la ua o le kai au fole, ua usu mai mango leo. E o e whangoka. Ai la o mai mango fole malkilkilo mai lalo. O la au saa le. O la ngai ngoi le aru kokoa. O mai loa mango fole ua ka kongi. Ai maonga e lunga le kangi le kamaikiki. A le kamala lea. Papera le kamalea e ngoi a kongi a ngongo. O ia kongu ala le whaasingo e le vai o le kama. Vai o le kama. No. Ia ngaura alo leo le kama o se kama rosi kele. Ai koe whangau le koolua o kangaloa langi. O kenge koolua. Nga whalongo la kenge le kala i le la kuangangi. Ngauro le sue. Ma leo kua kenge. O la ka ele kanka le vai. A o kama lea. O kuro kenge whai le kama e o mai lo la kua inga. E musul kama. Musul kama mai lea i le... Ia nga whai leo kau i vinga vo i e. Whai o le maa losi o kenge, a le maa losi whai o kama e le mwhai kenge nga... Ai lai whalonga aku le ngu uvo le pisa o kanga, lai pisa mai lalo le vai. Ia o aku roa ia, ima leo aku. Ia wea aku, o lai whai kau i vinga ar kama maung kua whawhingi. Ia nga mamuru lo kama aru lo le lunga nga ele i koilo aku. E whapela nga liu maa kama liu maa makenge. Te nga ele nguko le vai. Ia ua ke ila mo ke mi foi le o nga ruia nga kupunge yo le ofa mal validia. Nga pe ua o kafe ai ma. Masala fa longo mai le ki a konga mai sang so ngi ka ko pe si nga ka mal mai le kala le ile mafu anga le vai o kam ava pela o le vai kongo o kam le pe ka fa mai le vai e ma nga ie o le malu ie e ka ele ma fe ngo ka foi le malu o le vai pe ka fa pe nga si o ka mai mau a ko lai fa fonga mai le ngu ke wa ma lo se mo se si fa lo ke le ka ko mau era ole ka ua le ka ko por kalame lo po ma era wa ke le si vai la si lo fi ke le ko wa e si vai le o i ko kongo kuskusinga ia le al fale ulo sa moa i mai ul papo ngala e ei fo isi vai lai ko kongo fi anga mai kumalo a pe o vai ka ko kalngonga i o vai ale wai lunga o kala anga o le ku i pe o vai le vai o kamba yo wa paula foi la que ka foi ka e masalo por kamala le nga swafa i maka afa wa le wa pe o le vai o le maka afa ya mai le ye mo uma kanga ka fio o le vai o maka afa e fai o le malu o le vai ia o le makanga o fia o le keunga o le vai o le makaafa vai kilo fia fa upula i se la unga foi lele po se kalainga ia fa kai le nge yaso ile kako fa sanga inga fa kai le o kaulu ko fama ia wa mai lau le so o le ala fa ka ngu lava le ka ko fainga malanga se o leva nga ma ko fia pa i vai o kama ia sa fa ka kali ia ko fa ka ko ngu po fea e anga ia le so e fa ka i le mai laur ko fa ia pe o se ka u fa ku le ko ia ka fa le aro kai la o le isi vai o le a foi e ile fai kau foi le fai me masainga fai i kemi le fa kau o le ua kasir ka u e pe o upu e fai le vai mangalo kasir ka u e pe o upu e fai le vai mangalo ia o le kala e fa pe o le vai mangalo e o le kala no upu e fai nga i mangua
Ali. Upu e whai mangua o e whakakau i anga leai. Kasi ko whai ka i o i mangua. I o ngā leai o lea avea malua i kui mangua. Mera ngā ka ko whaalongo whai whakau. Ia mo se whai le leit whao ngā i whakau i kupulanga ma malama i le winga o le upu. Se whai ape le ka upu le vai mangalo i wakasir ka e pe le upu whai mangua i anga leai. Mea ngā pe e mafuai le upu ngā o le vai ngā kasir ka e pe le upu e whai le vai mangalo. Ia le upu e ia le vai lima. Le vai le me leo whai ngoa ia. Ia le kako pia. Kako pia o le vai lima. E le umanga kua wiri dia vai. Ke le vai. Ke le ngā unga. Ke le vai e isi vai e pe ole. E ile si vai ngā i wharwha le masangi foi. Le vai foi le leo. Le wa pe o masangi a. Vai o le ke le ike. Vai folau. Le mau mai le upur ngā. Le kauilo vai folau. Le kauilo vai folau. Ia, mo se foi le vai le i. Ia. O le vai le i. Noa le si upu le fai i pesenga. Ua kele ai pesenga. Wa kele a pesenga pe o le upu le vai faleaka. Wa kele a pesenga pe o le upu e fai le vai o faleaka. E isi mau fa pe mai o le. A o ngā pā i vai fo i uka i o e. E karikaria mai kaile. Ia kai kafe o le vai kai o. Ia, ka kira le vai le mali o lio. A pā le mali o lio ia maua kui ngā kai o sale moa. O ngā la ka ko ke roi le malolosi ke le maongei uma vai. E kofu uma mauna ku kalanga. Tare leia. E lei se vai e lei son kalanga. Pe o le ke lo vai e ua mai ngei le o le maua kalanga i mea mafuai le vai ma le vai. Ia mamaka maua mai si kala o. O sunga me whapenga. Tare leia. Ai e se le mea amaka mai ei. E pela o le vai lei e po o le vai kilofia. Vai kilofia, ia. Leanga. Vai mao elna. E ma le vai pu ese. Le o le whianga o. Ngā ka whaka ailo e singa whakumoa o ia e ele whale e kongunga iei. Ka ku kilo la iei. I ngei kala. A ola in kala i kukala kala. E inga whaka o kupunga mai iei. Tare leia. O le si mau le vaile i pesenga o va foi koe lima riva. Le masangi whanga e ke kele a pesenga e makua le o. E le si mau e whapea o kasi ngā mau pea ngā. O le si mau le e whapea o e fio kere sa e lungo le maunga ngai malonga ngaru kengi. Ali. E whapea e ilo le leia wa kangaka foi e le fo lau le po le mu mai o le mori lungo le maunga yaso ia o le kengi malonga ngaru kengi. A o le kulu o po mao. Ua mai le kengi o e whamalu le vaile o i papase ea. E la ngonga e kangaka le manga ngu vo ilele. Ia ma peye pese nga vo le manga ngu. E o loa i le vai ia ngaloma loa. Ngaloma loa. E o fo le kaimila koe mai le maunga la o i lungo le maunga e whapenga e la ngonga le manga ngu ma. Ia o volanga o lunga le maunga. Iwa ngaloma fo. Ia le ka wosi e le upu le kele ape senga ma. E makua le o. E makua le o. Kasi ngā mau e le kasi se mau e. A le vai lima. Ia e whapea. Ia kalamasangi pea nga sau kusia o ngā kamaikia. Ia so ia le kaungalo fo i kusia. Whapea lo ngā li i si umu. Ngā o la e o so kui ki avi. Ia wakulo i o i malolo li lei. Ia wa whai ai lore la mea aiwa. Malolo ai ma whai le la kausinga. Ia o fia ingu lar ko inga se vai whai akula i asinga. La kui asu ma se ka vai. La kule ko inga wa ia singa wa fiwe kau vai se mea so le vai elu lu mai lo i lima. Wha ofu lo lima. Ai ama ia kasi ngā mau o le mea ngā mafuai le ngō vai lima.
Ia kako pia leo ua pia lau fai mai fiki ia kako pia. Ia kasi ngā mau le mea ngā mafuai vai lima ele umai le kele o mau vai. Ia siri kalor kako lainga. Yo, o la vai vai kako karango ia kalor kako vai. Ke fo o ke vai kako karango ia kalor lainga. Ke fo wa le fia mai ia rangi au va pe o min karango. Alo sun kaiko. Ai kalor kako lainga lewa malo fa lo. O vai ngā le pe ma kila le pe ngo kalango ko ye vai I kongo I kumalo ma la fanga ele o a mai kong ai a fa so mai foi la kongo se la ko finga ngalo ma se la ko mau I vai o ka ko ia ma o kala ko ka ko laina Na no tato laina sa mona tulu pele tolu pitu ta si lin mai tolu numera tolu na o manino bon paso to mani e lo time tani e la tolu program ba pili po so lua ya pio mai la pe la paso ma tango pie pio le lo ma so mai ma tolu pitu ta si lin mai tolu numera ya na no tato laina ele veise bala au taimi nei Fakalina ska ko vala au ia tangwa Ngai ele makumalanga ngaru Samoa maku ainga mal mafanga ani makumele I le ko le paka makakule mangai ai o le fio ngai longi onge ko ele vai ngai me kalango le workele ani o fio ola ka mai ke ka ele mal maku ainga makakula o yelo lo makua o fakule ai fakai so fesiri mo lo makua pe ingi kapole vai ani ai ke ufa melo makua io e kapo le vai ali fai I le ko ai nga wangi fa ka ro ngau ele se me ka mai kila ko ka pisa ka mai ki al ka makua ge fa ka ro ngau fai fa le lei longa ai wangi fa ka ro ngau fo ma wangi su o se ia ora ko le fa ia ora fa melo makua e sa fa ka lo sa su o ia a ke lo le wo mako o pisidi o ku nganga mako nga fe mai ia o vai nge o kele ka ka fa mo ali o ngo le sky ia fa mai lo ka ile me fai ia ngo sky ide ai o ile ku le ka ku ala fa mai pe e mako ma fo le ia ia ngo vai nga ia la ku kapu e ka wa ngo sky ia ku la fo ngo vai o fio nga mara fa Mali. E vai o mako kumalo pe nga va ku kai mi foi le o I kongu o fa mau maunga o vai masa inga mau I se ringa malo kupu foi wa e le vai le menga ku le fala o ngol mako kumalo le fanga o le ngol le menga masa vai e ai ka mai vai nga kai sa ke le awa o ke le nga fa inga ia fama me ia ska mai vai al malulu ia o le me nga mafoi o nga mau le ngo le vai ia kai mio kau fo ia kau e mal ma me kai mio kofi ai kofi ku le kau ma ko masanga sa faka ke engo sa ia ngala fa pe wa aku kanga ke le vai wa le ilo le vai le wa masa le koko wa masa le koko kanga ke mo kaua ia ngala mo ai le vai nga le vai nga ka ia ko fala onga le kumalo mako ia nga mo ai le nga masa vai e vo le si vai o mako I ku aku le mela ka o le vai api vai ele o lungo kuskusinga vo I ma e ma ku sa mo ya so ia sa sopo I lungo sami a war sa vali e o so kwa I ma fafa o so kwa inga I lungo le vai o singa lua kwa I falsela ma o so kwa I kai inga ma lua kwa I ngai sa faka o kala kula o le mele ingel farkan malo le return to paradise le o ya mako
Wala walanga e ki savali lunga ke vai le kingo la walanga I sopo e pe o la ke o le kele. E ia ila mane vai ngai ai, ngai ka o le vai api. O vai ngai api ai a malanga pe a sopo vo ile le kai lungo sam. E kai o vai langa e lo lungo kusku anga I vai nga o ka lo fe kai ka mo ka vai ai. Ia o ni kai miwa ke lele a fai ngal kelo le kelo mala whananga kula. I wai pea o le kelo wai sai ai a ngā kupura le mala whananga kula po le wai pea le o whamale male li a le ang kele ngā. Mani? I ngā malepe le kele o mea. Ai le vai le vai pu ese. Le oi le sa maka. Le sa maka. Vai pu ese. Le vai le ia ole fionga voi o ke a kong wa ngai o sa maka kai sa maka yuka e sa mo ngai ma fu ai le si ma fu ile kai le wa ke le foi ma wisi ya wa per ke yo singa ya le ma ai nga kai yang yo sa maka la como fa ma pu ai e ila le awali a o ave le me ka uma fasinga e sang kilo kai ka mai kai e sa maka kai sa maka yuka e me yo solo muri kai ma ya ne wo yen ka ko val au ya fa kala fa ko me ngang fa lol ya fa kala fa ko mo ngesen ma no te vo mo ngem la ngem Alô? Eu não vou com mau. Eu não vou. E a casira ali que ele vai na casira fia. E eu não vim nada. Malo, vai cair mole. Mole, o cramunho de avi. Ali. Eu vou jogar essa aula, galinha. Ali. Foi bom. Mano. Kai voi keringa tsara ula ia va kai vo koe. Ia. Keri mungi maile na ko kai man la ko de. Ke ko kablan. Ai. Yo ko tori ko veloi. Ia. Ya. Ke mga koe e ko fuang uma mai. Ali. Ya, ai ngai mai vai nga mai e kalenga lu moenga. Ya. Ole le mele dia paso ko ya ole sa ole lady de vai ngai kulele. Ali. Wai ole kuringa nga a kufu malele nga mai ya. Liu mai ngai le vai ngai liu mai kongo le vai ngai le vai kufu malele ya wai ngoi mangu. Ali. Le ngu ya sa ngoi ya para ro ya so ya ngawa. O mo lo le ngali ngai ya ngawa ngoi ya le vai ngoi mangu. Ali. Ni. Gela. Ya, le simenga nga mai ya ile. Ya ko kai mu ko ka. Ya mo voi ya dau le nga vai. Di. So nga malo ko nga kuya nga mawali. E mo la ko nga ni ai. Ali. Ole ngol ko ole maruka afir kuya nga. Ali. Le la ko nga ni ai nga. Ya, e vole ma ko vai ngai fulele o nini. Ngai le vi. Ali. Ole ngol vai ngai le vi du mo fa sa bope. O fui mave. Fui mave, e fa per kala yeso ya. A mai au nga aso ngu mai i sifo e mai la ko nga aso i male ko. Ni. Ya nga male nga la e maroro ai nga fui e le ole. Ya ma nga e mo ole nga fui mave nga fui ya nga pa wo le ole. Ol malanga i marie. Ali. Nga e fai ngoi fui nga vai ole.
fui mavi. Ia, o le mai ngai ko fola, ia o eleo mafakele I mafau kanka le ko fola a kasinga me sa kaunga makwai. Fa ka o kele sali mo ya ole mole pues kele yese se mafau polio kanka. A kar ko le kele yo o le mau ya beang ka ko fola ngu man la ko ya ko fola ko mole ngoa mama kwanga. Why? Yeah. Ole faso buku pule mol. O fiu ka ngono ku pe ni se. Faso aku ya le o ya ko mo mo ka mo. Malo. Malo. Faso ke kere ke como le mo di. No veía. Ai. Taira. Ya. Taira bol faso. Faso mo ya. Ringa sa ura ba be foi ya. Okay. Popa. Te fue. Taira lo sugería va hombre. Pero te la kokala. Soy poia. Alô? Ya pasó el güey. Ele oise para au. Alô, Fipo. Ya. Le mer. Se fa makala le ku. Le ku ule mafu angole vai kuku. Yo le lo faru penga. Le vai kuku. Ya, wa ho le voi fa fonga mai ho il mako fu I ala fangale. E un mil kala. Mani. Awa pe ole ele u ho ole vai le nga mele a opo a. Mani. Ole vai nga mai a kangalo sale. Le vai le fa pe. Ya le vai kai mi ho I wa. Ele se vai nga vai kau. Ya wa ole tapungu ole mele fa fonga mai le. Ya lo wen ka ko vala ua. Ya. Fa mole o mo ko fa maka. Ya. Kalofa. Kalofa. Hello. Ya. Tangwa mai lo mo lo wa. Ya. Ai fa kalofa ku lau. Fa kalanga le mo. Ang foi leo lo kai so kalanga sa laula e bang ko le kaulang. Oh, iso. Ya solo. Kasi la le ka kele vai lai o farsa fungele sa mo le le. Ya. Ado al ngi dia ti dei bo fa lo mal ko. Ari. E sa le le mal le nga fo yele. Al mal ko al ngi ya. Yela. E ke le ku. Ari. Ya, ele ya ma se ba ngai ma ngai la ka fa lo fo le ngi ya. Ai ele si vai le lang o ele si o pico ia se. Ah. Mali. La fa lo ko ke le vai ku mo yo ka ku kal kala ngoi. Ngo winga la sa ku mo ko la pa ngo ku ele vai isa le ya ma. Mal makole le lo le oi. E o ka kala ngoi ku fo I ka fai ka mo me sa ku nge mar ka lo ngi. Ele vai ko le ia ngawa. Mali. Le va ma di ma fe. Le vai foi le so kangala le ma ko mo fale ali. Mali. Le fa tenga o mai foi kama foi o mai asi mal ku ko mai ka sal masi. Au ila I ma di ma senga. Le nga fa tenga o mai kama ya. Le fa tenga le o mai kama ko fu le vai ai o foi kama ka ya. Mali. Nga fa penga ma wele sua fanga nga ye ka ke de fa ye ku fo I ke fo ka wai ma me le ku e wo ile ya ai pe nga le ma wele si sua fanga fa fo ile ka mo fo yo ko fu ai fo ya bo fa ka mai ka no ko fu le e ka ma le o ka fi ma o le vai ma ele ya ma se la u fo ile o fa pe nga se fo Mali la ya ai ma we ma le si ngo nga ngo mai ka mai ya si me ka mai ya o mai ma Perkai si kalau foi o mai makam e vai aku ka mai ka iso de se la fi mai o kalau foi o la foi merkai si de no la o mai mala ai fa pe mo vile si ngo o ka mai ngai fa ali yo ya a de vai ngai le makorele yo e le ko posa mo le kulinga ko ngali asinga malanga kunga Mali. E si mau e fa pe ma ko yo o e ma ko ma ka ma ya le mau fo ni fa ba ma ngwa ya
Sa meong anga makapingai erka ngori ang uweli ay fa. Makang hula mai ili. Nandino. Yang ay ba ya kusingai ele me ola fuyo le pula mai makai kung le vai ngai mo le vai nga mako ngai saku. Nandino. Nandi. Ya au le vai le kamanga nga o lo mau le leipo o le sifa so ngai le vai le ia mai. Ang fa so e kaulang. Ja. Vai mkafa. Vai mkafa. Ja. O le sifa kala ngai mai ke so singa kala ya. Ai ni se mau foi le fa per sa dinga ko nga kam kai foi le nga o marka mo kai perong ye mo kai samang ya. Nani. Len fa per sa ya le si mau fa me so o mangu ya kai pumulo ka o fikara na siam. Adiro. Ya le si foi mau nga le ke ni foi ka o sa dinga ko nga kam kai le nga. Fa per si pa ya le mo sa. Ya pa nga si fa so ni se kai Kai lava soalo. Kai soalo mo lo sao ka ko por kalame ni. Kai lava ko mo por kalame. Maka ko por kalame. Mo. Ya. Kai kele mong ya kele fa mo ni ya. Kai lava. Ya. Really bien. Aso iboya. Ya, ko fa wa lo kalainga lo po manga ya la fa lo longo ku le vai ku le. Ngo lo vil mai ala. Ya. Ole kala koile le ke fam kala ngai kusi koile le songa na koile va fi sa mo ngo ka peo ole mo ikanga ka ngu o ma ko lau fo ngo na ba ka ole o kimo la ke ngo ba ku maronga o kas yo ko ye ka ko fala au ya wele ya kalofa e sai fo mania ya se fo mo ya mai lo fingalo alors je vois ole la watu po le ale ma fo anga le paile I fale alu po le ta o falia le mau le akulo si fonga le mau le ngake le lo kiki famul mo ole vaile I fale alu po o salia po le ale ma fo anga le ngoa ya mai lo finga ngalo pa fe ngake si la fiel vai sadia oi ya ya mai lo finga mai lo fingalo ala no fasilia to no te leilo o te ilo le vai a te leilo po la ne ma fo ya o ke kau I lo wala mai wale ai ka la ngai a siao po kana me e ma sangi fa mala ko siao e ma sangi fa mala siao vai o I fale alu po ma o I por kalame ya ma sangi fa ngolong mai ai I vai saria ma le vai sua koko mai si vai manga masangi fa mamlama sao ia o ngalo fo ia ke masalo ku va so leo morka yo lo fasili ya fa tai ya mania po ya mavia fa se sango le dia ya mo lo ngolo po ya wa go e pe yo le ka kale ar ko ingale ai o kimo le ke ngo ko moronga fongas ya mo o le malo fongo sale una ia lo ma sua fa muy ya ya o le ko ingana le ko sa o le tapu no o le mu o le a muy ya ya ele mau la marca o fio la mau e fa pero se mau ho se ma ko ngo le fa fongo mai ya ka pa uma inga male malu ya sale ya e ko koru ka kofi a muy oe a mi vai o ko inga ko ngiam ka ngoa man kama vai na ola ile ole a finger ko inga lo mo ko ngo ya uniform ya na ngo fo mal ko inga ka lo sa ya ko ka lo alangi ya nga o ye le ave e fa pe a lo fa ku le ngo le se vai e ka ma fai ya ma fa maru ai ya na fo vai ka ma nga ya na o mai le lua me nga o mai le mai ngol vai o le vai ya o mai mal fa ku funga o fa ku funga nga o malo
Ia ma le whare kufunga o whakufunganga o kulenga o kaua. Kau se sa le aula mi sa fokula whai. Ia wa ele so kanga lea wa langa e uso kama. Ia o le kufunga ma le aula. Ia ngauno le o kama ele. Ilo la kuwa afu ie. Ia e mai le vai e kaungu akula. Ia ngā lelo mo kua li funga na e le whale. La e whailanga la. Langa nga whalama. Langa nga i e konga. Ia o fisiri lo leo o kamai ka e o le lomo kua i lauri. O fepe e lua koe malanga. Ia, whamakala lo le e le awaria ko ngia, ka ngoa. Ia, marikama o vai ai. Ia, whamakala e o le mafu angaranga ngā reingo. Ngawa koe au maise vai. Ia, e ofo ai la le loma kua e o koe leo e ikanga lo sai. Le maoka. O aru koe inga ngarue. Ia, e man ko foi ka ko ia so ia e ko rua kangaka ia pe foi o kama foi ele ik o le kele ia mar kama fale a rupo usa e o ko kangaka ola ko fe alme na fe o e kama nge ala iro mai alme le ma fuanga era ingo ia e ko ngulan ko inga o ilo ele foi ngal fisina ko inga o ilo el ko inga le mea fuanga nga inga ia pela o mea nga inga o nga na foi nga ma fuanga o langa e o le afinge o amu muia kenge le o funga nga o le so kanga le nga ma fuanga ia fa pele mau o le vakungo le vai amaka ko i sa fokula fai e nga ka ngoa ko nga mfa solo ko ai i koi i kapuele ele mao koi ai i koi ngai la kele bai kau kaimi ngai le o ele solo le mu ele lo ele o la foi mau ke le lo por el causanga ya nga makale nga solo aku ma ba ku le vai ya ai ka ngo foi mo ko ma fau o le an ke le o le vai nga ba se ia ku e pongi pupo nga makuai pongi kau go sam yo rengi pu vai nga ai mai a fifi e va ya ai le penga ka ho ku nga le waku le i pakamea wa nga maka kwai le ba ku ngor vai kai ne le solo lava ai o kai mi nga o lai le lo fongua sa fe wai e mai aka ko ma ko ngu nga vai kau mai sa va vari mai o mai la kele mo to kamea e vai ele nga i ko pakamea ka o pala e pe o nga ngo foi ia le kai mi nga ka ngu ko ia ka ngu aku ia le aula ma le vai nga ngo e va ku le pule o le vanga ele vai kuku e ka un wakula kamanga o le vanga ele vai kuku e ile e fo isi vai inga o ko sale au lole o le vai fo o le vai fo e nga vaku o me nga vaku lango i ma ale mele ole nga wa vaku le vai pe ngo faia e le lo ko le ale ke le o le vai nga vaku ai o kala ku o le tunu ia e pe mamanga me uma e nga o kanga kai au mai e o foi le vaku ngore vai pa iro pe mudinga le o lunga le va le lunga le e kai me o pe o foi sa mereni a fie alo kai me o i ku ro kanga kai e pe mamanga me uma le nga foi vai ka wa fela sai foi fam galanga e fa pe ka ko ke o le mele o kanga kai ku ro wa ele ko inga fisili mai ke o le aso si le fia o fela sai foi fam galanga al ma ngai ho il fisili ko inga o le wo ile ka ko vala au fa mon ya o le pa o per ka ko kala o kem salo ya le ko se furmi hu ke le ko ya fa o va eso le ya ma ngai ya kalova ka ko bara mon mun nga Hello ya mo lo vongo sa ngo mai ya oi lo ri ya ni hello ya fa ma dia ku ko por kalam ma ya ko por kalam
Yo ko pa ia ba ko mo e de nga pa kami mai nga sa fa makalanga ia oia ko o kisau mai ya mai lo mo ya mai de mo pa nga mo so i fuai ia la wa mai la ka ko ngo vai wa fiku furu mane iwange yo fiku wange yo kausanga ele ya o aule sa usau ngai ya o leo o mai foi me pensiki foi ngai ya leo mak fa ngolo aku de por kala me leo sau ya ma ngai ke ko kala me fa kai ya ya ke wa ya sa nganga sko inga o leo so o lai ka la kai le se senga ngai ya ne ai le la fa makala sa o kunga ya o ko le maku anga le menga mau wale vai o maku ya o loma kua ngoya pulo lo mane ko inga ngoya pango mo pulo lo ngari ta yel me ku fu ma ko ngwa sa ngo fo dai ngere ngor fo nga ngo o asola la ya so ngua pa ya ngo le lama ide la ngba ngo di pensi ba le mo di pensi nga ba kai ni e usu ya ka me au lama ma pa yang sai la yang meu foksa menga foksa ulam ya ngone lama ya apela nga makamai le lama i oil il menga ka olo ngongo menga i fangua ba ko lesi ku ya la mafale ko inga le pango e o mai inga ka me le mo ngele vai me ka ola ye le papa nga me ka papa lo mali ele papa yo inga paki nga ro fingema non ko lum fa nga wale pangau la ia e de se kangaka na sa o fam kalanga sko inga le anga malila askai lava ia ka kia ya le ole koko ole nganga ia ai foi da ua mana ka ba ko inga long ko se u wan we aside o ko foi o ko pe se kangaka pe se a e saule ko inga aside merenga ele ro koko la eri vai ile kama ngai mewo eri vai no nga kali o usa o la wai ro kamaro o lo nga kali na o kama kiki o kama kiki la nga lenga ma ko mai ngor so i fu ma ko wala kula ma kong no ko wal ka ya lenga ma fu ro fa ngor vai de ma ko mai o vai o kama la nga ma ko kamaro le eri vai le kama le lenga mo ro le ngor vai de vai o kama ya pam kalanga ngai alo ya malu ko ofisa fa kai o le ma ngai ko fa so mai vai foi fa kia o kalanga sa nga si ma ko vai e ke mu su au ye ko fa ma kalanga vai o ma ko mu le sa mu le ai la ai ka kai vai ko vai ngai ma ko mu sa mu su ya ai mang mia le fa sa ngai po kai ya kai fa so matango fie alo ko mo so wa mo ile ba ya so ta no fongie fo le ko le fa kafe inge sila ngo ngisio o fuanga ya kaul vavenga kongi mangu ole mo fu la u tiksengi inge sila mangawa o mai ngai ya mo fo lo wa vango je vas fo ya wa kai ya we ma ro ya manga ko na ku ia le vai foi le mai vai or kangalo karu sili ma vai fai ku le vai ole ku lima le vai or kamo li va ia ma le vai foi le fa kafe mai kai le ulo kamo kai mam ka vai si ka ko kalango le vai aso ma mangiso vai e kele le ka wa ku al me sirin ka ole ngale or ka ko por kalame le o fa so vai si ka male po le uso le va ku ia malu ma ia mai kongu me o lai kongu o ia mesin kau o le mai o le a pa lengi ia le pa lengi ia o le nganga o le ka ko por kalame e ko ia kalu ia ko anga fou ia ma ko maki maka lafu manga lafu or ka ko wangu ia wa ko pulanga fa ifo ni fiafi ma la fa fonga sa mo ma lo fa le fa so fa kamali ka nga fa le polo ia la fo se upo le kaukamari el porkalame le nge fiafi alo fangia le kua ko foi mai le porkalame ia mai le fionga kaulangi a kofa va pe foi le o fai a lo po
Ia ka ngange le sunga ile o ia kaiko ia ma so vai ia ma ko ke fa ko felo ai vas foile ka valu lunga por kalame le solua ngia fiafi ia so ifua sambo ma ia malolongo le fiaf so ifua ya so ifua ia ya so ifua le po O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingo fie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. O wanganu o te pia ian, alue so maipsa, alue so maipsa, ya sa po I sua maisu, ya sa po I sua. David le mai le ua a patonu la mali tu laiva I le tautua Radio Samoa su lima I vatolu a mo pa tai le tunu pa so mai se poi o mani le tunu le nga le moenga vai man lo yo ya tofa ya pessoa te lenga lo po foi mai por clamele na I le aso luar vai aso mo le uta pe mai sunga pa penga ya sana foi mo na makapi mo tato por clame a reto leo lau si mai alau pa ponga Samoa. Alo, aftai le avanoa le nei fiafi au te talofa ma whawhero I atu I le pa ia o le tātou utunu I o na tūlanga whaalupe lupeina whaatalo whātu I o tātou mātua o e o lo ua whaamuli o tātou ainga ia ma tui nātu
o tātou ainga ma whanau tālusanga e leo noa i le aso ma le aso whātālu whātu i lau whainga luenga pa ia le atua i so se whata whaitaulanga Kevisiano i tātou tunu i Samoa, New Zealand nei ia po nisi o atunu o le Pasifika ma le lalangi atoa whātālofa e tupu ma tamale ia me se foi o fo polvo to finga fo le tua matausi a lole foi fu manuia ia sa to mai tai ia se yo la foi ia lo ma fa na le manosile o le no ia ai alo mai ata lo fatu ile swafa manu malo Yesu Kristo ile nei fiafi ia o tato proclame masani a reto leola se o tato talo lo mato tua lo mato tamapa ia fafte tele le avanoa mato te falongolongo ai la ufiongo pa ia le o tanganta le atoa a lo nganga pa ia ina ia ngalue mai ma fatasi mai ia wa o ma fatonu ma hawai ina ia mato mo moli atu le afionga pa ia le atua ile ato toa pei ona e fina ngalo o iai. Iei uma ile nei fiafi le mato ngofie ma le vi inga o lo swafa o mato talo yala ia Yesu Kristo. Ile nei fiafi lo o mawasi na upu tato te mafau fau iai le tusia a Ioane lo nta upu e lima fai tawina fai upu na tasi fai upu lufu fa ia e taita ina i tātou le nei fo i a fiafi lima le evangelia Ioane lona fai upu es luas fulma le fa e moni o te fai atu ia te autou o le whaalongo mai i la upu ma taritonu ia te ia na awina mai au wa ia te ia le ola whaavavau. E le o foi o ia i le whaamsinonga. A ua o atu o ia i le ola sai le oti. Le tele o whai upu ma tātou whai tau da fionga pa ia le atua e tā ua upu uma ma lainga uma ina ia o tātou manino ma malmalama ile finangalo pa ia o le atua. Nisi o tusi o le fionga pa ia tātou te whalongo ai o whapea a o meile i unga tātou tu e tu mai le whamasinonga ia o fio mai Yesu mwhamasino le la rolangi ia o ma moe le i tu tau matau ia o oti le i tu tau mawale ia ma whangasolo ia po ai la to maua le ola e whaavavau au ai ele maua. O nisi fo io, tusi o tātou maua ai a tātou talia Yesu Kristo. Ona, ia i tātou lea o le whamanuianga le atua, e avea i tātou mwhanau o le atua. E tā ua tele isi upu ulo au mai le tuspa. Ia tai fōringa fōi le whi upu leo tātou whalongolongo iai. Ile langona ina ia o tātou manino iai ma tātou māma lama iai. Ina ia o tātou whātua tua ma talitonu i le fionga pa ia le atua. Toi whaafafonga la whaitawina le Ioane 5 whi upu lufu whaa. E moni o te whaiatu ia te auto. O le whalongo mai i la uopu, ma taritonu ia te ia, nana awina mai ia, ua ia te ia le ola whaavavau. E le o foi o ia i le whaamasinonga, a ua o atu o ia i le ola sai le oti. O le whi upu le ne o tātou whalongolongo i ai, ina ia o tātou talia ina le na awina mai Yesu Kristo. Whai mai a
a whai tātou te talitonu ia te ia o Iesu lea. Ma tātou talia ina pe whātua ile na awina mai o ia. Yes, ona tātou maua lea ole ola whaavavau. Ole ola whaavavau lea mai nisitusi. E maua ele teimi tātou te tū mai ai ele I unga o le larolangi. Ia ma whao sino ina. Ele atua e ala ia Iesu Keriso. Ta le tangata malana au nanga sa soifua maola ai au tātou iai le nei soifua. Sai meile leinga muli ele o foi o ia ele whaamasinonga. E ese mai pei upu ia pe ona ua watu o le toi tu mai o tātou whatino ina ai le whaamasinonga. A le whai mai. Ai a whai tātou te talitonu. Tātou te talitonu ia te ia. Nana awina mai ia. Ua ia te ia le ola e whaavavau. O le ola e whaavavau. O se mea lea ua whaamanu e ina ai ona o lo tātou talitonu ia Iesu ma talia ina o ia. Whai maile whai upu o le tuspa ia le tātou te whai tauso o ia ele. Le Ioane tolu whai poe. O ia tātou talia ina o ia ele whatua tua. O ia tātou talitonu ia te iau I. Ele o au maile upu whatua tua. Ai alo au maile upu o le tātou talitonu. Ia tonu e le ese sengo le talitonu ma le whatua tua. Ai e au na malamalama i ai tātou e ai lona siona ese senga o le talitonu ma le whatua tua. O le talitonu o tātou talia atoa, o lo le langona o tātou talia atoa le tala le ia Iesu Keriso. Wa tātou I oe moni ma whamaoni. Al whatua tua pe an whai mai le perus fultasi o le talitonu lea I mea e lewa ai o le mauti noa lea o mea le o ali ali mai. E tāua I le tangata kerisiano ona manino ona whai mai leo le leinga muli a ua o atu o ia I le ola sa I le oti. O tātou tangata sala o le mea moni lea, tātou tangata tau mwhai, tangata o lo ua tātou o atu I le li ma le loto maulalo, ma le loto salamomoni. Ina ia whamangalo ina ai tātou le maliu ma le taulanga na usia Keriso I lona soifua pa ia. Ai whai mai le tala al tusi. A tātou talitonu ia te ia. Male ta maa. O le na awina mai Iesu Keriso. Tātou te mauaile ola e whaavavau. O ina e tauia ai lo talitonu. O ina e tauia ai lo talia ina o Iesu. E whaola ina ai oe maa umai tātou uma. E le ngata lai le whaola. Ai whai mai. Tātou te le tutu le whaamasinonga. Tātou te le tutu le whaamasinonga. Ai tātou te o atu, a o le whai unga e whai I le talitorunga lea. Tātou te mau ai le ola e whaamavau. Tātou le sa iai le oti. Ma tua tātou sa, oi tātou tangata le tau I o le angasala o le oti. Ai ina ua tātou talia ina lea o onga ia Iesu Keriso. Ma lona ma liu whamangalo ina ai angasala le lalolangi atua. E mai a tātou I oe la iai I lea o onga lea ma whamatalanga lea. Ma le loto atua toa. Ma le whamaoni.
ona suia ai lea o lo tātou oti na tuu e whaasala ina ai le tangata angsala. A ua suia le tangata ola e whaapapau. O le ola atari. Kai mai, e le ngate lenga. Ai tātou te le tu atu i le aso le whaamusinonga. O lona winga whaia i lawa i le unga o louta nata. Pe a whai tātou te talitono i le swafa o Jesu Kavisa. E tāua tele o tātou manino i ai. Ina ia o tātou i loa. Tātou te le tau whaatali sei. Se o tātou tu wai. O lo maliu, mo lo woti. O ina e whai ai, le whai unga o i tāu. E lo hea langona. Io e. Ai se awo whatau tala i a upu. A wā le whai mai a whai, o tātou talia, ma tali tonu. Ma tātou whātua tua i le tua. E o mai lole i unga o tātou, tu ua le soifuanga nei. O te tali tonu e le to iei, sisi salamoi i le tunga ma. I le to e, iei se teimi tātou te whapea se o tātou to e te talo pe talia i tātou. O ie whai iei le whai unga e tātou te le tu ua le soifuanga le nei. O te manatu ai, ina ia watu le nei whai upu i lau whaafonga mo le tātou langona. Ina ia o tātou soifua maola, mo le mautinoa, o i nei, i le soifuanga le nei o tātou wola. Whai e o tātou whai unga. I tātou te le whatali i se istai. Tātou te le toe, maare liu nei ma le ana sala, ai toe tū mai wa salamo. Te tali tonu e le ma whai o na tupulu nā mea. O nei au tātou wola. Tātou te ofo i nā tuai le tātou tangata i le atua. Whai mai le tusi i ane. Tātou, ia, ofo i nā tu oe ia. Tātou whanau fawina. Pei o le tala ia niko temo. Lea i le mta upu e tolu. Ia tātou mautinoa. Ia tātou talia Jesu, tātou whana nau. Whaaleanganga. Ina ia o tātou talia i le whamaoni. Jesu ke riso o ia. O le alo e to tasi o le atua. O le ina whanau mai i le tau pou o Maria. O le ina maliu tanu mia i aso e tolu ai to e tū mai i le aso tolu. Wa fio i le langi whai mai o loo whautua, loo nofo i le i tū tau matau o le tama, whautua mo i tātou. Ai tono le ngā ruenga a toa leo lo whaia e le tātou o li. A le tātou whewa i ai le lalurangi le nei. Ma whaatari tali mai le tātou i li i lau whai unga e whai. Ai tātou te le tu ua le lalurangi le nei. E ao na whai lau whai unga. Ai awal whe momo wai. Ai ao na tātou whai ama na mautinoa. Whai mai ona whaamanuia leo le tuai. E te le toi tau tū mai le whaamasinonga. E te le toi tau ia oi le oti e pei ona fola mai le antanga mo e ana sala. A usuia i tātou. O te ngata ana sala ua whaamangaloina. Ua whaamamaina. Ua whaapaia o te ngata ana sala ua whanaufawina. Ua ola ia ke visa. Ma ua tuina mai ia i tātou le taui. Ole ola lea e whaababa. Whanau le atua le nei fiafi. O te talitono o le fionga le atua e te le alofa o lo whaamatala i nai. Ai, o le whautuanga i le nei fiafi ma le whina ngalo pa ia o le atua mo i tātou. Ina ia au tātou te nofo ai. Awane o tātou whaatalitali. A tonu umali nei tau sanga o lo tātou whewha i ai le soifuanga nei ma po le si fia tau sanga. Ia a tonu e sa tātou te le mo ina ia
tupu se mea e whawhuasei ai na ve se ina I tātou. Ai o le langona o lo fia mori atu ina ia whailau whai unga I lo te lia ina o le ngā luenga mana o le taulanga ola na saunia I suke wiso I lona soifua o lona ola. Tātou o foi natu o tātou tangata I hata ia. O tātou tau tino atu. O tātou te lia ma whātua tua. O le mea o tia whamanatu ia I tātou peo le nefei upu. E te le toi whamasino ina I tātou. A whai tātou te fola atu. Ma tātou tuina atu lo soifua mo lo nganga antoa I le tua au tātou o ola pea I le nei soifua. E o mai le maliu ma le oti ua uma o na tusia lo suafa e le tusi o te mai mamoe. O le fionga le ale tua o mai tātou. Tātou te toi tu mai ai. Whamasino ina I la tau, I whaia se la tau whai unga. A soi fua maora. A tātou nei wa uma, ma ua tātou fola atu. Tātou fola atu. E ua uma foi ona whamanuia le atua. Ma ua vavai ese oe le atua. I le tu tau ma tau o ke riso. E te soifua ma e olai I le aso tātou te toi tu mai ai I le whai unga le nei soifuanga pei o le afio whaalua mai o Jesu Keriso ma tātou olai I le olai whaababa whanau le atua le nei a fiafi tātou te le tō mau le nei le rolangi ai o le whirangalu pa ia o le atua ina ia whaolaina oe maha uma I tātou umalawa. O le nei, o le te Apollo fai mail tu pa ia, o lo sau o ia, ina ia ngaoi, ma fasioti, ma wha umatia, le tangata o le atua. Ai, o Jesu Keriso na afio mai, ina ia manuia, ma ia soifua manuia I tātou, I le ola e whaapapa. Whea o ia mea te whirifiri I ai, ta ma, tina, o le tama o le teine, e alofa le atua I hatu ai. E whina ngalo le atua ina ia e whirifili, e talia Jesu e whai mau wali I mau whaola. Awana I pei o nisi, e manao ia whai ma whaola, Jesu Keriso. Ai ma mao, I le langona ia whai Jesu maona aliki. E ao ina tātou manino I le fionga le atua. Me ia tātou ofo ina atua I lo soifua ma lo uola. E tautua ma whaamanuina ma vivi ia ai lona suafa pa ia. Le nei teimi, nei lava. Ma le al teimi o le nei aso ma ia e whaia lua whengaina ma le li. Ma ia ofo ina atu I ai lo wala atu toa. E te au auna ma e ola mo ke viso Jesu. Nei se yo ina lua whailo ai le ola e whapapa. Te mea tā ua tele ma le mātango fie. Tele mea o tutupu mai. Tele tangata ua maari liu whapua sei ai lei la tau te lei fuafuaina. A ua te ia ua tupu mai se whaalawelawe ia o nā whaina I leo le soifu. Ai, o lo musu ia pēr o tātou loto le atua. Lona nganga pa ia. Ina ia tautua nā. Awane o nofu ai. Awane o tātou manatu le I tai I aso. Ai ia tātou watu I le atua le tātou tautinonga. Ma le whatua tua ma le talitono mona. O ia lava o le atua, tātou te atua iai, tātou te auna iai, tātou te hola ina ia vi ia ai lona suafa pa ia. Ia o se la ngona le nei fiafi, o le talo ina ia
ia maua i tātou umalawa le nganga tautua ma le nganga au na ina ia whaamawurunga i nai pēr e swafa o lo tātou tua. Se o tātou te tālu. Lo mātou te mai o i le lani. Mātou o whina uala o fionga mo i mātou. Ai pei ona e whaamanatu ia i mātou le nei e whiawhiao na mātou mātala. E ao na mātou fuafua ina ia a vea le nei e fionga e whai māla mātou te fola tuai, mātou te bala au tuai, mātou tuina atu i laua fio ina ia mātou ola whapawina, ia mātou ola whatuatua, ma ola ofo ina atu, ia a vea i mātou māta lii mawhapine o oelo mātou tua i le nei lava i tu waso. Ia e whetalai i loto lau whana, ma ia e musu ia o oe o le atua e tumu le alofa, ma ua e whiriwhilia i lātou ina ia, lātou talia ina ke risa, e whai ma lii ma whaola, o lona ma liu, o lona toi tū manu malo, ua tātou talitonu ma whatua tua iai. Fio mai le nei fiafi tātou mafuta ma lau fio, ma ia i uatu le nei fo yaso i le vi inga o oelo mātou tua. Whaamanuia mai, amanuia atu i lau whanau, mai mātou umanei, mai ia vea aso to toi o lo mātou wola, e vi i ai lo suaf. Jesu ke riso o mātou te talo tuai nei. Amene, ma amene. Haftai teito, tai mo le ava noa, ia whaamanuia le atua i lau sunga man no whaalo ma ainga, ia whaasoi ia sa moa le nei fiafi. Se pong mani ala kanesia, papotonga ke siano Samoa, mai New Zealand. Stasio vi inga no tātou atua, tu watu le mana. Pamai antu aile tātou porklame a reto le ola, pensi pil maro tātou su nei lava porklame. Pena ina le sunga le pape ngainga, ia le sana pui maona makafi, whanero le nganga le paaptai, sunga le pape ngainga te pena ina nei porklame, a maiso le taimi au ina tuai, paaptai le pane, ma nole on sai. Lo fungia le rii le lua bala wina mal patoya eti le kanesia o ngānu e ai we sapa mnia le rii mnia fo ia o lua male no whaalo mnia mano longa nei po mori se po mnia mano le tātou tunus se po mnia sunga le paa whengainga spau ponga le po krame le salua mo moa le vi inga o lo tātou tua mai a po krame le bao filifili pei on te pena ina ele sunga ya sua po le topa ya tofa ya pe po le tlinga le moenga vai mano yo po le pepe pe po tlinga ya lo po pe lua pa malo fa tai to mari o le atuno toi po mai po ta to programa na ele a solua mo
Pea tātou lia le lofa maranga le lo tātou tua. Lop te lea te ai lātou fonta pena mai ma na tua mai lo whātawa i lunga le api o Pōlinga. Ia me so i lunga le YouTube channel. Ia pe po ia tunu e mamau ma nea tunu whaapetai tele le anga lei whaamnia le ni. Nia po i mano longa le nei poha le ia spai pai a sama se mau. O po e parangatai pale, poto tau tai se le nātu iama. Nā lava sta un pai wale ato otoa, ia e pape nā lava, ta un pai lava ina ia ato otoa, ia ua lava ia e ato liwa sa, ia e PCR sami vane paponga le tunu, poto tau tai se le nātu iama, pa mangalo le au ona, si e tātou le lofo le li, ea ai hanga leile atua le tātou fō launga mua au o ia, manu iai, manu iana ialom whanau ia onga, ia sa amore tunu pele manatua pea, le lalo langi vesi, ma se fo i sa amona lua le atu Pasifika, ma nea su e le tātou ta tano, manatua pea le tātou ta tano, le lalo langi vesi, ia pe la mono pai ato sa ili lava, le pule, o le loto, ma le loto maulunga le tangata, au si le fia e le atua me oma, ia lofa na li, su sululo na maana lama, taulu ia se moe po tupu mai e le vesi o vesi ai pe la langi awane i o onga po ni tangata ia o le ai ia le taua lona tolu la langi ia o le ai ia lofa lava le li me o tasi ma le lua ia tato fa tua i le atua ia e manu ai me oma manu ia manu longa nei po le lofa le li mo le so tai au po il vi inga ia te ia Taito taroto le au ona saipua ma ia manuia.